lamh 100 nyei niaa. O, za'gengh mienh muoz yietc zungv oc. Ih muonz dongh ndau wuov benx lengc jeiv haic nyei muonz, mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic, mbuo buatc camv dauh fin-saeng caux jienv yiem naaiv oc. Liuz nor mbuo maaih deix ndau wuov lengc jeiv nyei gong nor heuc camv dauh fin-saeng daaih tengx jienv dongh mbuo jiex daaih nor leiz-baaix feix mbuo gorngv wuov. Laah bun ziangh hoc meih aengx gorngv zipv deix fin-saeng fai? O, laengz zingh oc, ga'kaav oc, a'hneiv haic oc. Hnangv nor, zorqv yie yaac a'hneiv zipv buo dauh fin-saeng oc, Njien Hiaang fin-saeng, Zanh Wangc fin-saeng caux jienv Zanh Yunh fin-saeng oc. A'hneiv zipv buo dauh fin-saeng bieqc daaih caux jienv ninh mbuo i dauh biaa dauh yiem naaiv buangh mbuo mienh muoz oc. Hnangv naaic nor, aav dangh mbuo maaih qangx bun fin-saeng mbuo duqv maaih qangx gorngv deix wuic buangh nyei waac. Hnangv nor, mienh muoz, zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. A'hneiv haih zipv mbuo bieqc daaih yiem naaiv oc, 11 hlaax 25, wuov Yesu cuotv seix nyei zipv aav lamh taux haic ga'kaav haic, Janx-Taiv waac gorngv ตื่นเต้น oc. ตื่นเต้น mbuo mienh waac nor heuc gorngv haiz hiuv, hiuv mba'nziu nditv-nditv nyei fai? Hiuv mba'nziu nditv-nditv weic zuqc aav lamh taux Yesu cuotv seix nyei zipv aqv, gengh haiz bun mbuo lungh ndiev mienh maaih njien-youh orn-lorqc oc, mbuo mbenc jienv. Hnangv naaic lengc jeiv nyei oc, ih muonz oc, mbuo daaih buangh doic ih muonz nyei houx-dauh ga'kaav hnangv nor gorngv, mbuo daaih longx nor houx-dauh oc, dangh mbuo daux gaux caux taan deix zingh ginx liuz maaih benx fungx zingh nyeic oc, bun zingh nyeic cuotv mingh oc. Lengc jeiv nyei, lengc jeiv nyei yiem naaiv oc, Yesu cuotv seix zipv oc, Tin-Hungh bun Ziouv Yesu njiec naaiv bun mbuo lungh ndiev mienh oc, dauh dauh fih hnangv nyei yiem naaiv oc, Yesu cuotv seix zipv ih hnyangx Iu-Mienh dienx taaih oc, ga'kaav ninh yaac hnamv jienv oc, jangx taux mbuo mienh muoz yietc zungv bieqc naaiv daaih juangc jienv gan jienv doic yiem jiez gorn nyei ziangh hoc se 3 hlaax oc, 3 hlaax dongh mbuo duqv jiez gorn Iu-Mienh dienx taaih mbungx cuotv naaiv yiem naaiv mbuo buangh doic taux norm hlaax 11 hlaax aav lamh buangv, mv buangv ih hnyangx mv baac aav lamh maaih 1 hnyangx nyei dorngx oc. Hnangv nor nor, ga'kaav mbenc jienv gorngv ih hnyangx oix maaih deix zingh nyeic bun mbuo yiem naaiv deix caamx, yiem naaiv Yesu cuotv seix zipv naaiv, hnangv dongh wuov norm leiz-baaix mbuo duqv jiu tong gorngv mbuo laengz zingh dongh ga'kaav ninh lorz duqv maaih mienh dengv jienv oc, lorz duqv lui daaih. Mbu'ziex deix ga'kaav aac? Naaiv maaih, mv zeiz ga'kaav nyei lorqc. Naaiv benx ndau wuov Tin-Hungh nyei aengx caux ndau wuov mienh muoz camv dauh tengx jienv dengv jienv maaih 300 deix oc. O, hnangv nor maaih 300 deix. Mienh muoz, ih muonz mbuo duqv lui mv dungx siou jienv hnangv nor fungx, oix zuqc gaanv deix zatv fungx bun mbuo doic oc, fungx bun mbuo doic liuz caux jienv jiu-baang doic loz-loz dongh ninh mbuo bieqc daaih muangx dienx taaih wuov deix, bun ninh mbuo duqv bieqc daaih caux jienv mbuo buangh doic yiem naaiv, caux jienv muangx, caux jienv jiu tong, yaac caux jienv maaih buonc oc, duqv lui oc. Hnangv naaic nor, zoux haaix nziaauc nyei jauv, zoux ndau hnangv gorngv zoux nangc nyei deix fai oc. Bun mbuo aav lamh taux njien-youh nyei hlaax, mbuo mv nungx ba'laqc hnamv camv fai zoux gong camv jiex ndaangc, oix zuqc maaih deix njien-youh. 12 hlaax ndongc haaix oix zuqc maaih yietc hlaax dongh haaix maaih baengh orn njien-youh nyei hlaax wuov, dongh 12 hlaax norm hlaax oc. Nor jangx taux norm hlaax za'gengh benx baengh orn haic nyei fai njien-youh haic nyei, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh fai Ziouv Yesu cuotv seix yiem naaiv norm baamh gen, mbuo za'gengh haih baengh orn haic oc. Hnangv nor ga'kaav ih muonz mbuo maaih buo dauh fin-saeng yiem naaiv caux jienv mbuo hnangv nor dangh mbuo bun deix fin-saeng gorngv diqv dien buangh doic nyei waac liuz dangh mbuo nzuonx daaih buangh mienh muoz, zipv deix mienh muoz. Weic zuqc ih muonz nor mbuo maaih Janx-Lauv nyei mienh muoz, mbuo yaac maaih cengx fei fin-saeng daaih tengx mbuo doqc oc. Hnangv naaic nor mbuo mv doqc mv dorngc aqv. Liuz yiem Janx-Zei bung oc, Janx-Zei bung yaac maaih yiem Yunh Hiaang fin-saeng caux jienv Zanh Wangc fin-saeng tengx doqc. Hnangv naaic nor mbuo mv zuqc nzauh oc, ga'kaav ih muonz aqv. Doqc mv dorngc aqv lorqc. Doqc mv dorngc yaac gorngv dorngc, weic zuqc gorngv dorngc nor ninh mbuo haih njaaux mbuo. Zeiz yie gorngv jiex saeng ninh haih gorngv mi'aqv, mv dingv dangc ninh mv gorngv loqc. Mv zeiz dingv dangc oc, jangx loqc. Ok, hnangv nor mbuo longc norm ziangh hoc oc, tov yietc zungv buo dauh fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac. Yunh Hiaang fin-saeng aac. A'hneiv zorqv yie ndau wuov mienh muoz-doic, ih muonz duqv ndau wuov yiem naaiv caux jienv mbuo jiu tong. Se gorngv haaix dauh haaix dauh maaih haaix nyungc naaic nor, gunv naaic daaih caux yie mbuo oc. A'hneiv buangh. M'jiex bung juangv haic fai haiz gorngv juangv gorx? Yie mv jiex naaiv juangv haic lorqc, fin-saeng aac. Jiex bung nor, zengx juangv deix loh. Njiec taux 10 องศา naaiv orqc, hnangv nor bun cing gorngv juangv nyei. Njiec taux 10 องศา, 10 độ aqv. 10 độ gengh juangv. Ok. Hnangv nor wuov Zanh Wangc fin-saeng aac, wuov Yunh Hiaang fin-saeng se yiem wuov jiex baqv bung orqc, div wuov jiex baqv bung nyei liuz. Hnangv naaiv nor, zanc hmuangx fin-saeng div wuov ndiev baqv naamh bung nyei oc, gorngv deix wuic buangh nyei waac fai aengx maaih deix hnyouv box bun yie mbuo hiuv deix orqc. Laengz zingh ih muonz zorqv yietv mbuo yietc zungv dongh wuov bieqc daaih mangc yiem naaiv dienx taaih nyei mienh muoz. Laengz zingh maaih deix daaih naaic daaih naaic gaax yie mbuo longx nyei fai, laengz zingh yie mbuo yietc zungv longx nyei, laengz zingh Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv oc. Ih muonz se yie mbuo duqv caux jienv doic yaac duqv yiem naaiv dienx taaih dongh wuov gorngv taux zingh nyeic nyei jauv dongh mbuo laanh laanh duqv bieqc muangx dienx taaih nyei mienh wuov. Maaih deix zuov jienv oix duqv zipv norm zingh nyeic nor se laengz zingh mbuo bieqc jienv daaih mangc. Liuz tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv oc. O, laengz zingh zanc hmuangx fin-saeng div ndiev naamh bung orqc, hnangv tengx liuc leiz gong liuc leiz zipv mbuo mienh muoz lorqc haaix. Hnangv naaiv nor wuov, zanc yunh fin-saeng aac, gorngv deix wuic buangh nyei waac orqc, lengc jeiv wuov bun taux mbuo yietc zungv fai lengc jeiv aengx gorngv zipv deix wuov Laauv nyei mienh muoz orqc. Gorngv zipv deix Laauv mienh muoz, gorngv deix Janx-Laauv waac duqv nyei oc. Yie mienh muoz-doic yietc zungv oc, caux jienv fin-saeng ziex dauh, caux jienv yietc zungv mienh muoz-doic duqv bieqc daaih juangc jienv muangx dienx taaih fai mangc dienx taaih nyei mienh. A'hneiv zipv meih mbuo dauh dauh duqv bieqc juangc jienv yiem naaiv. Dongh wuov se benx dongh wuov bun mbuo daaih juangc jienv zoux nzaaih caangv zingh nyeic orqc. Bun mbuo juangc jienv zingh nyeic liuz, yaac a'hneiv zipv mienh muoz-doic yiem Laauv Guoqv nyei oc. Mv hiuv duqv gorngv maaih mbu'ziex dauh orqc. Yie mangc naaiv gu'nyuoz nor buatc maaih mbu'ziex dauh, mv baac mv hiuv duqv gorngv maaih deix mienh muoz maaih deix nyei oc, maaih deix fungx daaih jienv heuc daaih fai orqc. Hnangv nor, dangh se heuc daaih bun hiuv duqv deix orqc. Liuz nor, haih doqc mbuox cuotv naaiv liuz nziex mbuo haih caangv duqv lui orqc. Mv zeiz nor, hnangv deix nyei wuov piatv ziangh hoc piatv mv duqv lui nor gengh korv-fiqv haic orqc. Hnangv naaic, yietc zungv mv dungx la'kuqv oc. Daaih yie mbuo bun cuotv orqc, daaih yie mbuo jiez gorn yie mbuo oix bun wuov yiem Janx-Zei bung orqc, yie mbuo bun số điện thoại, haaix dauh fin-saeng nyei số điện thoại nor meih mbuo mangc longx jangx longx liuz heuc mingh. Yie mbuo bun ndiev naamh bung nor bun Zanc Wangc fin-saeng nyei oc. Wuov jiex baqv bung nor bun Yunh Hiaang fin-saeng caux i jiex norm orqc. Hnangv naaic nor meih mbuo heuc mingh bung liuz, Laauv wuov bung dangh orqc, Ceng Fei fin-saeng yaac bun daaih liuz nor, Laauv wuov bung nor heuc yiem mbuo nyei เบอร์โทร oc, heuc mingh lorz Ceng Fei fin-saeng fai fungx heuc yiem wuov Messenger yaac duqv, mangc gaax mbuo mbienc haaix bung orqc, heuc mingh wuov bung. Liuz Taiv deic bung aqv, dangh maaih gorqv-kaeqv nyei, gorqv-kaeqv duqv bungx cuotv nyei fai meih nyei เบอร์โทร? Nyei mv cuotv oc, ndau wuov cuotv Aa Saan nyei. Aa Saan, dangh maaih, maaih Saan caux maaih Aa Meix caux meih nyei fai? Aeqv, zeiz nyei oc. Aeqv, hnangv maaih dangh Taiv deic nyei bung gorngv meih mbuo mbienc nor fungx bieqc wuov Messenger, gorqv-kaeqv Messenger yaac duqv nyei, Messenger yaac duqv. Gorngv mbuo mv mbienc nor mbuo fungx bieqc โทร daaih orqc. Dangh yie mbuo bun jienv เบอร์โทร, maaih nyei เบอร์โทร caux jienv Aa Meix nyei เบอร์โทร orqc, liuz caux jienv ตัวเลข orqc, Aa Saan nyei เบอร์โทร liuz meih mbuo โทร daaih. Liuz gorqv-kaeqv mbuo hnamv jienv gorngv haaix nor yiem naaiv wuov ndiev naamh bung 100 laanh nor fai? Dangh mbuo hnangv gorngv, ih zanc naaiv yie mbuo mv gorngv yietc norm guoqv se haih duqv mbu'ziex, weic zuqc yie mbuo oix mangc gorngv tov mbu'ziex nyei dorngx ndaangc. Mv baac naaiv yie mbuo oix bun dongh ndau wuov, dongh ninh mbuo heuc daaih ndaangc wuov deix orqc. Weic zuqc naaiv maaih 300 hnangv, ndau heuc daaih ndaangc wuov deix nor nziex haih duqv ndaangc. Nziex nqoi heuc zaih liuz 300 wuov deix nor nziex haih duqv da'nyeic hnyangx. Se gorngv ih hnyangx oix longc nor heuc siepv deix, heuc siepv deix oc. Heuc liuz mv zipv mv baac heuc dieh norm liuz mv gaengh zipv mv baac maaih maanc heuc oc, mv zuqc ba'laqc aapv haaix njang hnoi heuc duqv nyei. Mv baac se gengh se naaiv oix mv bun nzengc deix 300 dauh ndaangc oc. Nzengc 300 nor se yie mbuo tov zuiz liuz nor hnamv daaih nziex zuqc siou jienv mbuox da'nyeic hnyangx mv bei hnangv 300 nor. Naaiv dangh mbuo oix gorngv waac zipv mienh nor, yie oix bun ndau wuov, bun ninh mbuo mangc dangh ndau wuov, lui fai ndau wuov, ndongc haaix hlo aqv. Ndongc haaix hlo liuz ndau dangh mbuo heuc daaih nor mbuo ziouc daaih hiuv duqv gorngv ndongc haaix hlo. Mv baac ih zanc mv gaengh heuc daaih oc. Daaih ninh mbuo mv gaengh heuc daaih lorqc, mbuo mv gaengh bun ndau wuov โทร cuotv, mv gaengh bun เบอร์โทรศัพท์ cuotv oc. Naaiv bun mienh muoz mangc oc, naaiv benx ndau wuov lui-siqv orqc. Lui-siqv ih zanc yie bungx cuotv nyei. Lui-siqv nor ndau wuov, mbuo buatc ndau wuov, yie mbuo mv bun nor gorngv size nor maaih S, maaih M, maaih L, caux maaih XL orqc. Ndau wuov liuz nor maaih naaiv la'kuotv ndongc haaix hlo orqc. S nor 38, M nor benx ndau wuov 40, L nor benx ndau wuov 42, XL nor benx 44. Naaiv se la'kuotv naaiv oc, la'kuotv ndau wuov ninh hlo wuov, Jiex mingh wuov norm nor benx ndau wuov ndaauv, ndongc haaix ndaauv nyungc orqc, lui ndongc haaix ndaauv. Mv baac nzengc-nzengc mbuo mangc nor, ndaauv nyei nor mv nangc la'nyauv mbu'ziex, mbuo daaih hiuv duqv horpc nyei, horpc dauh dauh nyei. Nor se ndongc haaix dongh ndau wuov mbuo zuqv duqv fai zuqv mv duqv faix fai hlo fai nor, daaih dongh yiem mv ndaangc mv norm orqc. Ndau wuov nduqc gorngv yie mbuo Janx-Taiv waac ninh heuc รอบอก nor. Naaiv fiev benx Janx-Taiv nzaangc naaiv, hnamv daaih dinh norm guoqv zungv mv haih doqc mbeix orqc. Liuz nor, mbuo ndau wuov ih hnoi fin-saeng fai se mangc gaax ndau wuov mbuo gorngv mbuox deix mbuo nyei waac bun deix deix mienh hiuv dangc fai? Meih buatc nyei saah? Mv gaengh, meih mv mangc buatc, buatc dauh fin-saeng aqv. Meih gorngv mbuox deix mienh muoz. Ndau wuov tov mbuox dangh mienh muoz oc, mbuo nyei lui ndau wuov Taiv Fuqv fin-saeng mbuo mbenc daaih zoux zingh nyeic bun mbuo muangx dienx taaih nyei lui se maaih biei setv. Da'yietv se faix jiex nyei nor, sou 38. Ndau wuov sou 38 nyei sou แอด se benx faix nyei mienh haih zuqv duqv zuqc. Liuz jiex mingh da'nyeic se ndau wuov sou M, M naaic 40. 40 nor ninh mv ndongc haaix hlo mv baac ninh faix-faix nyei. Bun mbuo ndau wuov mangc gaax dongh mbuo zuqv nyei haaix dongh haaix setv nor dangh mbuo mangc ei naaic bieqc oc. Liuz jiex mingh 42 se sou เลอ, sou เลอ se hlo aqv, hnangv ziangx hnangv yie naaiv 70 jaan, 70 กิโล nyei mienh naaiv daaih zuqv duqv horpc. Liuz jiex mingh hlo jiex se ndau wuov XL, XL se 44 oc. Se gorngv dangh mbuo buatc nor mbuo maaih haaix dauh hlo sin gengh hlo nyei nor, 80, 90 nor zuqv duqv zuqc ndau wuov XL oc. Hnangv nor mbuox dangh. Hnangv daaih Laauh Guoqv nor dangh muangx Janx-Taiv waac hiuv nyei oc, fin-saeng oc. Laauh Guoqv hiuv nyei, hiuv duqv longx nyei. Hiuv duqv longx nyei. Hnangv nor se, hnangv nor laah, naaiv se mbuox dangh mienh duqv hiuv gorngv, dangh mbuo heuc daaih nor mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mbuox daaih naaic mbuo zuqc mbuox jienv mbuo nyei mbuox, mbuox jienv mbuo nyei soux liuz naaiv aengx mbuox jienv mbuo nyei ndau wuov lui ndongc haaix hlo. Mbuo mv zungx gorngv waac ndaauv nyungc oc. Se gorngv dangh mangc gaax maaih ziangh hoc nor se gorngv ndaauv deix. Gorqv-kaeqv eix leiz se gorngv taux sin pei hnangv gorqv-kaeqv naaic zuqv haaix norm sai? Hnangv yie nor yie zuqv wuov, yie zuqv za'gengh mangc gaax, yie zuqv เบอร์ L mv bei, L, L oc. Nor mbuo mangc mbuo sin pei oc, L. 40 nyei dorngx. Hnangv wuov, yie hnangv fin-saeng wuov nor zuqc L fai XL oc? L hnangv oc. L hnangv oc. Janx-Wangc fin-saeng wuov ni? Zuqc ndau wuov XL oc. XL. O, hlo nyei oc. Cengx ni, cengx fin-saeng. Yie zuqc nyei lui nor L hnangv, zuqc taux L hnangv. Nor bun cing gorngv mbuo mangc gaax deix nyei sin pei oc, se lomh naaiv nor mbuo, lomh gorqv-kaeqv, gorngv mbuo lomh gorqv-kaeqv, kaeqv fuqv fin-saeng nor mbuo zuqc nongc L. Gorngv lomh Janx-Wangc fin-saeng nor zuqc nongc XL. Gorngv lomh, mv zeiz, Yunh-Hiaang fin-saeng mv zeiz gauh hlo Janx-Wangc fin-saeng. Ok. Hnangv nor gorngv mangc gaax mbuo nyei sin pei oc, hnangv yie mv baac maaih deix gorngv yie oix zuqv jienv mbuo ninh faix deix nor yie zuqv M yaac duqv. Se gorngv yie oix nongc aengx gauh hlo deix dien yie zuqv L yaac duqv oc. Se gorngv lomh yie, yie naaiv hniev-soux 70 กิโล oc, 70 กิโล Iu-Mienh se hnangv naaic nor. Hnangv nor gorngv mbuo mangc gaax mbuo nyei sin pei 50 กิโล fai naaic ndau S oc, 60 กิโล nor se M, 70 nor se L, aengx 80 nor daaih XL oc, hnangv naaic nor. Ei jienv naaic, hnangv nor. Ok, hnangv nor se mbuo duqv jiu tong deix hnangv naaiv liuz, dangh mbuo maaih maanc daaih zipv deix mienh muoz liuz, yie mbuo maaih maanc jiez gorn liuz maaih maanc porv mengh deix yietc nyeic bun mbuo. Hnangv naaic nor aav dangh porv mengh diqv dien yietc nyeic ndaangc maaih liuz bun mbuo duqv hiuv ndaangc, mbenc jienv hnyouv ndaangc liuz deix mbuo maanc daaih zipv. Se da'yietv oc, yie mbuo oix bun yiem Janx-Zei bung nor oc, yiem ndiev Naamh bung aav deix yie mbuo oix faaux soux điện thoại faaux bun jienv meih mbuo. Se gorngv yiem ndiev Naamh bung nor heuc daaih oc, haaix deix soux điện thoại nor deix mbuo maaih maanc mbuox. Liuz yiem jiex fih hnangv nyei wuov ziex baqv bung yaac oix maaih jienv soux điện thoại bun meih mbuo. Liuz meih mbuo mbienc heuc bieqc naaiv deix soux điện thoại aav deix mbuo bun cuotv. Liuz aqv, fih hnangv nyei yiem Laauv deic wuov bung yaac fih hnangv nyei deix mbuo maaih wuov เบอร์โทร oc bungx cuotv. Liuz dangh meih mbuo ei jienv naaic heuc daaih, heuc mingh wuov Janx Yunh fin-saeng wuov ninh yiem Laauv deic. Se gorngv Taiv deic mv bung nor deix mbuo yaac fih hnangv nyei bun cuotv. Liuz se gorngv mv mbienc yiem số điện thoại fai heuc เบอร์โทร wuov deix orqc, heuc fiev mbuox daaih yiem wuov Messenger orqc. Fiev mbuox daaih yiem Messenger naaic se dongh wuov yie nyei oc. Yie nyei Messenger fai orqc, Kaeqv Fuqv Fin-Saeng nyei Messenger fai mv zeiz ih zanc meih mbuo mangc jienv dongh meih mbuo bungx mba'nziu, fungx mba'nziu daaih wuov deix mv zeiz oc. Mv zeiz mv deix orqc. Hnangv naaic nor, hnangv nor nor, dongh wuov aav dangh meih mbuo lengc jeiv nyei fungx bieqc orqc, Messenger ส่วนตัว orqc. Hnangv naaic nor, nyei orqc, nyei se wuov Lai Jiem wuov orqc, liuz Kaeqv Fuqv Fin-Saeng se Nopv ประสบเกียรติกิจ wuov hnangv naaic nor. Liuz wuov deix fin-saeng nyei yaac maaih hnangv Hiaang fin-saeng nyei gorngv Hiaang Dangc fai orqc, San Wangc fin-saeng nyei Dorn Saan fai orqc, wuov Ceng Fei fin-saeng nyei heuc wuov Zanh Zeux, Zeux Zanh Yunh, Zeux Zanh Yunh wuov orqc. Hnangv naaic nor, dangh meih mbuo lorz duqv buatc nor, meih mbuo heuc yiem naaic fai fiev njiec naaic yaac duqv fai mv zeiz nor gorngv meih mbuo mbienc nor heuc daaih yiem wuov เบอร์โทร fai số điện thoại orqc. Hnangv naaic nor jiu tong deix dien bun mbuo hiuv ndaangc. Ih hitv mv gaengh oc, mv gaengh heuc, heuc yaac mv gaengh zuqc daaih yaac duqv nyei orqc. Hnangv naaic nor, ih hitv hnamv daaih mbuo duqv buatc orqc. Hnangv naaic duqv buatc liuz dangh mbuo maaih maanc aengx jiu tong deix dien. Hnangv nor ndaangc oix mbuo oix mingh zipv mienh muoz, yie tov longc deix dien ziangh hoc orqc, tov Zanh Yunh fin-saeng div orqc, div mbuo maaih orqc daux gaux weic tov tin-dorngh mbuo ih muonz nyei zoux nyei jauv-louc liuz maaih yietc dauh gorx orqc, maaih yietc dauh gorx, ninh nyei gorx heuc Kaeqv nor orqc. Hnangv nor tov daux gaux weic naaiv dauh gorx Kaeqv orqc, ninh lengc jeiv nyei ninh dingc hnyouv oix guangc, mv gunv ninh buangh nyei fai ninh buov nyei jauv orqc, mv gunv maaih nyei in nyei jauv se mv gunv orqc, wuov ndie fai in fai, ninh maaih hnyouv oix bangc Tin-Hungh nyei qaqv tengx jienv ninh, ninh oix dingc hnyouv oix guangc naaiv deix hnangv nor nor, oix tov Tin-Hungh ganh tipv qaqv ninh orqc, tengx jienv ninh bun ninh haih ngaengc jienv yaac aengx haih guangc duqv ndutv deix yietc zungv in nyei jauv orqc. Hnangv naaic maaih in nyei jauv liuz aengx tov daux gaux weic orqc ih muonz mbuo nyei gong-bou yiem naaiv dongh mbuo oix maaih buonc juangc jienv zoux mbuo nyei gong-bou orqc. Hnangv nor tov Zanh Yunh fin-saeng dorh mbuo jiez gorn orqc. Mbuo juangc daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo taaih meih, yie mbuo ceng meih. Laengz zingh haic meih nyei en, laengz zingh meih nyei hnamv, meih duqv beu goux yie mbuo aengx duqv maaih ziangh hoc da'nqaang daaih yiem naaiv juangc jienv buangh doic, yie bun mienh muoz-doic duqv bieqc daaih juangc jienv yiem naaiv jiu tong doic. Ziouv aac, naaiv se meih nyei en bun taux yie mbuo. Laengz zingh haic meih, laengz zingh meih nyei qaqv, laengz zingh meih bun nyei ziangh hoc yie mbuo duqv juangc jienv jiu tong. Dorh ziqc Ziouv, Ziouv aac, yie mbuo ganh nyei cong-mengh, yie mbuo ganh zoux nyei banh zeic se mv zeiz haih horpc duqv nzengc Ziouv Tin-Hungh. Baamh mienh zoux nyei buonc se benx baamh mienh nyei jauv, mv baac yie mbuo oix zoux horpc Ziouv Tin-Hungh. Tov bun Ziouv nyei cing-nzengc nyei Singx Lingh njiec daaih dorh yie mbuo caux yie mbuo yiem juangc jienv yiem naaiv dienx taaih. Maiv gunv yie mbuo gorngv waac, jiu tong, daux gaux weic yietc zungv nyungc-nyungc, jiu tong caux mienh muoz-doic nyungc-nyungc, tov yiem Singx Lingh dorh yaac bun ninh hec nyei, mv dungx bun maaih Saadaan haaix nyungc daaih la'nyauv taux mienh muoz-doic. Mv gunv benx ndo wuov heuc lorz yiem phone nyei jauv, Messenger, โทรศัพท์, yaac nyungc-nyungc bun ninh hec nyei, bun mienh muoz-doic yaac hungh hec haih heuc duqv haiz yie mbuo, bun yie mbuo yaac haih hec duqv, duqv zipv mienh muoz-doic heuc daaih nyei waac. Ziouv aac, mv dungx bun Saadaan daaih laanh daaih nyauv taux mv deix jauv, yaac bun yie mbuo haih duqv juangc jienv yiem naaiv jiu tong. Yie mbuo tov jiu yiem meih Yesu Giduc, tov Ziouv ganh dorh yie mbuo oc Ziouv aac. Jiex mingh yie mbuo yaac jangx taux naaiv dauh gorx fai youz dongh naaiv ninh mbuo heuc Kaeqv naaiv, Ziouv aac, dongh ninh nyanc hopv nyei jauv dongh wuov mv puix Ziouv Tin-Hungh, cuotv liuz mv puix Ziouv yaac aengx hoic ninh ganh nyei sin zaangc, dongh wuov zoux bun ninh nyei sin zaangc haih maaih baengc fai zoux bun ninh hei njiec. Naaiv deix yietc zungv maiv gunv benx yangh in fai benx haaix nyungc, benx ndie nyei jauv nyungc-nyungc, yie mbuo tov kaux meih Ziouv. Ziouv aac, meih ganh maaih qaqv caux hatc maaz caux za'eix haih tengx duqv yie mbuo baamh mienh, weic zuqc Ziouv nyei qaqv lo haic. Dongh wuov baamh mienh haaix dauh kaux taux Ziouv nyei qaqv, wuov dauh ziouc haih duqv hingh jiex. Maiv gunv baengc zingh, maiv gunv haaix nyungc jauv yaac baac, dongh wuov baamh mienh jomc za'eix nyei dorngx kaux Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh caux maaih za'eix bun taux ninh mbuo. Ziouv Tin-Hungh caux maaih qaqv bun taux ninh mbuo. Ziouv Tin-Hungh caux maaih jauv bun taux ninh mbuo, dongh wuov heuc lorz Ziouv, kaux Ziouv nyei. Ziouv aac, tov meih ganh tengx naaiv dauh Kaeqv, bun ninh haih leih ndutv naaiv deix yangh in nyei jauv fai ndie nyei jauv nyungc-nyungc. Tov Ziouv nyei cing-nzengc nyei singx nziaamv, dongh wuov Ziouv zuqc liouc cuotv yiem ziepc nzaangc jaax, Ziouv zuqc mienh mborqv liouc cuotv nyei nziaamv, liouc njiec daaih taux ninh nyei sin zaangc, tengx zorc yiem ninh nyei sin zaangc gu'nyuoz naaiv deix yietc zungv in, bun ninh torngx cuotv nzaaux cuotv nzengc. Tov Singx Lingh nyei singx douz daaih buov cuotv naaiv deix yietc zungv in mueiz, in nyei jauv, dongh wuov borngz ninh nyei sin zaangc, yiem ninh nyei sin gu'nyuoz, zoux bun ninh butv in, zoux bun ninh mv nyanc mv duqv, mv hopv mv duqv wuov, bun ninh haih cuotv nzengc ninh nyei sin zaangc mingh, bun ninh yiem naaiv mingh, bun ninh mv zuqc buov, bun ninh mv zuqc nyanc, bun ninh mv zuqc hopv, weic mv bun deix ga'naaiv daaih doqc ninh nyei sin zaangc, bun ninh haih tiuv daaih benx kuv mienh, bun ninh haih benx deix nyei wuov longx nyei mienh, bun ninh sin zaangc wangc siangx longx henv nyei, bun ninh aengv cuotv Ziouv nyei njang-laangc, bun ninh aengv cuotv Ziouv nyei mengh bun mienh buatc gorngv Ziouv Tin-Hungh maaih qaqv, Ziouv Tin-Hungh hlo haic. Dongh wuov kaux Ziouv nyei mienh nyungc-nyungc zungv haih duqv hingh nzengc. Ziouv aac, naaiv yie mbuo kaux Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo bangc Ziouv, yie mbuo tov jiex naaiv dauh kaeqv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei en, Ziouv Tin-Hungh ganh tengx ninh, bun ninh haih leih ndutv naaiv deix yietc zungv in nyei jauv, mv gunv yiem mienv Saadaan daaih, Saadaan nyei za'eix ndoh jienv ninh, hoic jienv ninh, longc naaiv deix jauv ndoh ninh, hoic ninh. Yie mbuo kaux Yesu nyei qaqv, yie mbuo dengv dongh wuov daic mingh aengx nangh daaih wuov dauh Yesu Giduc nyei mbuox, hatc naaiv deix mienv cuotv mingh, dorh jienv naaiv deix yungz in nyei mueiz cuotv nzengc mingh, bun ninh maiv jangx taux yiem naaiv mingh wuov douc. Ziouv aac, yie mbuo tov kaux meih, laengz zingh meih duqv tengx dongh yie mbuo jouh nyei yietc zungv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, tov juix ziangh hoc bun Ziouv dorh yie mbuo mingh oc. Ziouv aac, daux gaux yiem Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Hnangv naaiv nor mbuo yiem naaiv norm ziangh hoc mbuo zipv deix dien mienh muoz oc, longc deix dien ziangh hoc zipv deix dien mienh muoz ndaangc orqc. Hnangv naaiv nor mbuo maaih i dauh Janx-Zei fin-saeng daaih naaiv, Janx-Zei guei fin-saeng daaih naaiv nor bun Janx-Zei nyei fin-saeng zipv deix mbuo nyei Janx-Zei mienh muoz ndaangc oc. Weic zuqc Janx-Zei nyei mienh muoz camv haic orqc. Hnyangx fin-saeng aac, mangc gaax maaih haaix dauh bieqc naaiv gorngv deix zipv oc. Liuz dangh fin-saeng tengx mangc jienv deix orqc, liuz dangh tengx zipv deix. O, yiem naaiv ndau wuov tov lengc jeiv nyei zipv taux yiem naaiv Janx-Zei Guoqv nyei mienh muoz oc. Buonc mbuo bieqc naaiv camv nyei. Maaih naaiv ndau wuov hnyangx dangc yaac bun buoz-ndoqv daaih caux jienv ndau wuov dangc muic-fin aac. Liuz maaih ndau wuov Leiz Wanh Nyaanh caux dangc wuonh, daaih weic deix mienh caux Huaang Nyeic, Sam Muic Nyeic, liuz Wanh Sen, maaih ndau wuov Ziouc Daqc. O, maaih camv dauh nyei oc, maaih Zeux Liouh yaac caux jienv bieqc daaih mangc, maaih Huaang Jouh yaac fiev waac daaih gorngv, laengz zingh Ziouv, ih muonz aengx duqv buangh dauh dauh fin-saeng oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng camv. Ndau wuov gorngv Janx-Zei nyei ndaangc oc. Naaiv maaih dauh heuc Sam Muic Nyeic aengx bun buoz-zaangv daaih. Ngorc Maa yaac fih hnangv bun buoz-ndoqv daaih, Golden yaac bun. Fin-saeng mv nungx gorngv bun buoz-zaangv daaih gamh nziex. Buatc ninh mbuo bun buoz-zaangv aqv. Maaih dauh naaiv, maaih dauh naaiv heuc ndau wuov Taeng Lan Huaang bun jienv ninh nyei số điện thoại daaih nor. Meih mbuo heuc yie, yie mbuo heuc mv zeiz yie mbuo heuc da'nqaang heuc mbuo nor, yie naaiv cingx mv daic oc. Maaih dauh Ndeic Koc Domh yaac bun buoz-ndoqv, yaac bun ndau wuov mba'nziu daaih, maaih Naaiv Mv naaic yaac bun camv dauh nyei lorqc. Ndau wuov maaih dauh naaiv ndau wuov Siemv Gueih, Siemv Gueih yaac fih hnangv nyei. Maaih Naaiv Dangc yaac daaih bun buoz-ndoqv. Maaih dauh Muic Feix gorngv Aamen nor. Liuz maaih Huaang Muic Zuangx, laengz zingh Ziouv aengx duqv buangh fin-saeng mbuo. Maaih dauh Nzatv Li, maaih dauh ndau wuov Fungx Nyaanh, dauh Fungx Nyaanh se yiem Da'fauz fin-saeng wuov yaac bieqc daaih caux jienv mangc. Maaih Zanc Nernh Gorx yaac caux jienv bieqc daaih oc. Maaih Ziouc Fongc, Fongc Ziouh yaac bieqc daaih mangc oc. Nor, hnyangx fin-saeng aac, nor se bun fin-saeng zipv deix ndongc naaiv ndaangc liuz, bun deix zorqv lorngx fin-saeng aac, mangc gaax maaih deix haaix dauh yiem ndiev bung fai yiem ndiev naamh bung. Maaih nyei, naamh bung yaac maaih nyei oc. Laengz zingh wuov da'yietv se maaih ndau wuov nyei maa Mbiaangc Liouh yaac bieqc daaih mangc jienv nyei naaiv. Laengz zingh ninh ndau wuov maaih Daaih Hương caux Wuonh Fouv. Daaih Hương gorngv se laengz zingh fin-saeng mbuo dauh dauh oc. Ninh bun jienv mba'nziu, laengz zingh Ziouv. Daaih Nyetc Lom yaac fih hnangv nyei. Maaih yiem jiex wuov Lào Cai wuov dauh Zoih Weic yaac yiem naaiv. Maaih Zanc Fin fin-saeng yaac bieqc daaih mangc, laengz zingh. Maaih wuov Wuonh Cing mbuo, maaih wuov Muoc Cietv, Siemv, Dangc Cietv, Dangc Cietv yiem naaiv yaac bieqc daaih mangc. Maaih ndau wuov Zanc Jiem mbuo yietc zungv. Ok, hnangv nor mbuo aengx tiux mingh dangh Janx-Lauv oc. Hnangv nor tiux mingh dangh Janx-Lauv, ceng mbuo fin-saeng aac, nor aengx zipv deix, zipv deix wuov mangc gaax yiem Lauv bung maaih deix haaix deix mienh muoz fai? Mienh muoz-doic oc, da'nyeic wuov yiem Lauv bung se maaih da'nyeic wuov Faam Se Deix liuz aengx maaih da'nyeic wuov Jai Jan oc, Jai Jan Se Deix fih hnangv nyei. Liuz aengx maaih Faam Jiem. Liuz aengx buatc maaih dauh hnangv jaax ei siouc nor fai buatc gorngv eix leiz nor. Zeiz nyei, eix leiz naaic ei siouc saeng oc. Buatc maaih buo biei dauh liuz nor maaih deix mv hiuv duqv gorngv yiem Taiv-Guoqv fai Laauv-Guoqv da'nyeic wuov buatc mborqv mienh mbuox mv baac da'nyeic wuov mv zieqv duqv nyei mienh nor. Wuov Janx-Lauv nyei nor mv maaih mbu'ziex dauh. Hnangv nor, aav dangh fin-saeng bun เบอร์โทร cuotv nor, aav dangh nor heuc bieqc nor hiuv aqv gorngv, o, wuov deix benx Lauv nyei mienh muoz. Gorngv kaav aqv, hnangv Taiv deic mv bung ni buatc deix haaix dauh? Taiv deic maaih camv dauh nyei lorqc. Yie nor mv nangc mangc, yie nunc katv zorc naaiv. Ok, ok, ok. Naaiv buatc janx-zei gauh camv deix. Hnangv gorngv meih nyei janx-puv nunv daaih saah ih muonz aav? Daaih daaih loh, daaih daaih loh. Liuz lakv daaih daaih fai yie buatc mv deix fan fan daaih. Mbuo Paax Ni Yom Pong naaic benx nyei dauh oc. O, naaiv maaih oc, Muangx Yien Saeqv Li nor oc, liuz aengx maaih Su Ndaa, Luc Fuqv, Liuz Lakv a'hneiv aengx duqv buangh oc. Liuz Lakv daaih nyei oc. ชมพูนุช ชมพูนุช meih ga'deix songc deix sticker oc, gauh kaeqv mv buatc meih nor. Gauv Liuz Liuz yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. Maaih aengx caux camv dauh mienh muoz nyei mangc gaax. Aengx maaih deix haaix dauh? Gauh Sae Sin naaic hiuv duqv yaac norm bei ninh bun duqv norm ndau wuov mba'nziu daaih, hiuv duqv ninh benx norm guoqv nyei mienh oc. Ok, hnangv nor gauh kaeqv hnangv nor mbuo jiez gorn cuotv deix, cuotv deix wuov số điện thoại oc. Hnangv nor mienh muoz, yie mbuo nongc ziangh hoc zipv deix dien naaiv deix mbuo aengx da'nqaang daaih zipv jienv meih mbuo aengx caux meih mbuo gorngv deix waac. Mv baac ih hitv yie mbuo mingh taux oix bun deix wuov เบอร์โทร cuotv oc. Hnangv Taiv deic mv bung naaiv deix mbuo bun เบอร์โทร cuotv liuz, Laauv bung mv baac yie mbuo bun เบอร์โทร cuotv oc. Wuov ceng fei fin-saeng nyei เบอร์โทร cuotv liuz dangh yiem wuov jiex Việt Nam wuov bung nor deix mbuo bun số điện thoại cuotv liuz meih mbuo heuc yiem số điện thoại yietc duqv fai mv zeiz nor meih mbuo mbienc yiem heuc Messenger yaac duqv oc. Yiem Messenger yaac heuc duqv. Hnangv nor gauh kaeqv mbuo bun janx-zei bung mienh muoz gauh camv nor mbuo bun janx-zei bung nyei mienh muoz cuotv ndaangc, cuotv ndaangc oc. Bun ninh mbuo sou cuotv ndaangc. Bun ninh mbuo sou cuotv ndaangc. Hnangv nor yiem wuov jiex dongh naamh fai baqv, baqv bung, baqv bung oc, baqv bung. Yiem baqv bung nor heuc faaux Yunh Hiaang fin-saeng wuov oc. Yunh Hiaang fin-saeng nyei Messenger hnangv haaix nor heuc, hnangv haaix nor aengx caux jienv ninh nyei số điện thoại hnangv haaix nor nor, bun faaux dangh Kaeqv Fuqv fin-saeng bun faaux daaih nor. Maaih buo norm, maaih buo norm sou. Yie gorngv zuqc fai fin-saeng, yie gorngv zuqc fai buo norm sou. Buo norm số điện thoại oc. Hnangv nor, Yunh Hiaang fin-saeng aac, nor gorngv deix dien liuz bun ninh mbuo, bun ninh mbuo heuc daaih naaiv aqv, heuc số điện thoại fai, số điện thoại fai heuc meih nyei Messenger yaac duqv. Yiem naaiv mingh meih mbuo gunv heuc daaih duqv oc. Heuc daaih mv dungx la'kuqv oc, gorngv meih mbuo nyei mbuox, bun jienv meih mbuo nyei số điện thoại liuz aengx gorngv jienv lui dongh mbuo oix longc naaic oix longc haaix norm oc, S, M, L fai XL oc. Hnangv naaic nor, hnangv naaic nor, gunv heuc bieqc, heuc daaih duqv oc, heuc mingh Yunh Hiaang fin-saeng nyei yiem mv deix i buo norm số điện thoại naaiv oc. Gunv heuc mingh duqv oc. Haaix dauh heuc ndaangc liuz nor duqv ndaangc oc. Haaix dauh heuc, haaix dauh heuc mv nangc hingh nor se fiev njiec duqv nyei. Fiev jienv. Fiev jienv. Hnangv nor ih hitv meih mbuo ga'deix lorz batv ciou njiec daaih, ciou njiec daaih weic zuqc yie mbuo mv deix buo norm số điện thoại yie mbuo mv zeiz zanc-zanc bungx jienv naaiv, deix mbuo aengx zuqc aengx tiuv ganh norm aqv. Hnangv naaic nor meih mbuo yiem jiex baqv bung, weic, dlong dlong deix faaux loh. Yiem wuov jiex baqv bung oc, baqv bung heuc naaiv deix oc, buo norm số điện thoại naaiv oc, dongh faaux jienv oc, ih hitv yiem jienv naaiv oc, liuz aengx caux jienv, aengx caux jienv wuov oix heuc mingh wuov Messenger yaac duqv orqc. Hnangv naaic nor, liuz gorngv taux meih mbuo ih hitv liemh zeih heuc maaih mienh camv heuc mingh nor, mbuo heuc liuz nor, bun jienv số điện thoại ninh mbuo liuz aengx bun jienv lui orqc. Hnangv naaic nor, Ciou cuotv nyei fai? Ciou cuotv nyei haah? Ciou cuotv liuz nor, aav dangh mbuo oix zuqc suiv dangh njiec ndiev bung aqv. Suiv njiec ndiev bung oc, suiv njiec ndiev bung. Ok, hnangv nor dangh mbuo aengx maaih maanc faaux orqc. Yiem naaiv nyei se wuov, ih zanc naaiv benx wuov ndiev bung nyei oc. Ok. Naaiv yunh hiaang dangc naaiv jiex baqv bung oc. Liuz mv nzunc ih hitv mbuo suiv taux ndiev naamh bung aqv. Hnangv nor wuov, Zanh Wangc fin-saeng nyei. O, faaux loh. Dorn Zaan orqc, Dorn Zaan Wiangc nor orqc. Ok. Ninh mbuo heuc daaih camv loh ih zanc aah. Bun ninh mbuo ga'nyiec nqa'haav mienh tengx zipv, bun ninh mbuo nqa'haav mienh tengx zipv. Heuc ninh mbuo doqc mbuox hnangv, heuc ninh mbuo doqc mbuox hnangv, doqc mbuox liuz. Ok, yunh hiaang fin-saeng guon jienv meih mai duqv nyei, se gorngv meih oix caux ninh mbuo gorngv duqv nyei, fiev duqv nyei, liuz meih guon jienv meih mai liuz meih gunv zipv ninh mbuo nyei. Gunv zipv aqv, gunv zipv aqv, hnangv naaiv nor. Ok, hnangv naaiv nor, naaiv oc, Dorn Zaan Wiangc naaiv oc, Zanh Wangc fin-saeng gorngv deix dien. Koi dangh mai oc, koi dangh mai oc. Naaiv yie nyei oc, se gorngv meih mbuo heuc daaih naaiv, heuc daaih norm, yie mbuo maaih i dauh zueiz jienv naaiv nyei, yie mbuo zipv mbuo nyei nor. Se gorngv mbuo oix dongh ih muonz bieqc yiem wuov muangx dienx taaih nyei mienh nor, ih muonz mbuo heuc daaih naaiv oc. Yiem wuov ndiev naamh bung oc, naamh bung wuov heuc daaih naaiv oc, Dorn Zaan fai Zanh Wangc fin-saeng naaiv oc, ninh maaih i norm số điện thoại an jienv naaiv bun jienv meih mbuo. Se gorngv liemh zeih ih hitv nor maaih mienh heuc daaih camv nyei, hnangv nor meih mbuo haiz heuc, heuc liuz mv duqv nor, gaanv deix ciou dangh oc, ciou cuotv mingh, ciou an jienv sou liuz, dangh meih mbuo heuc yietc nzunc mv duqv nor, meih mbuo aengx maaih maanc heuc. Liuz se gorngv meih mbuo heuc daaih, se gorngv wuov maaih mienh camv heuc orqc, hnangv nor nor meih mbuo bun jienv mbuox ndaangc duqv orqc, bun jienv mbuox yiem, bun jienv mbuox liuz, bun jienv số điện thoại orqc liuz, bun jienv wuov lui nyei, haaix norm hoc, hlo fai faix, S fai M fai L fai XL orqc, hnangv naaic nor. Liuz aeqv, dangh meih mbuo heuc jienv mingh oc. Yie mbuo caux meih mbuo yiem naaiv lauh nyei mv dungx huaang, ih muonz heuc liuz mv duqv, njang hnoi maaih maanc heuc orqc. Hnangv nor mbuo aengx mingh Laauh Guoqv nyei oc. Hnangv nor mbuo aengx tiux mingh Laauh Guoqv oc. Hnangv nor, hnangv nor tiux mingh Laauh Guoqv nyei. Yie mv nangc haih doqc naaiv, อาจารย์แสงไฟ orqc, bengc Taiv ninh benx ninh fiev duqv yaauc, benx jiex Laauv nzaangc. Cuotv mingh aqv. Ok, mv deix nor benx Janx-Laauv nyei mienh muoz oc. Janx-Laauv mienh muoz heuc naaiv oc, อาจารย์เชงเฟย laaix nyungc naaiv Catho. เบอร์โทร Orqc, เบอร์โทร laaix duqv naaiv อาจารย์เชงเฟย เบอร์โทร. Naaiv Laauv nyei oc, mv nzunc naaiv Laauv nyei oc. 02099201813 naaiv Laauv nyei oc. Mv zeiz Laauv nyei mv dungx, mv zeiz Laauv nyei mv dungx heuc mingh naaiv oc. Mv zeiz Laauv nyei mv dungx mingh fungx mingh naaiv. Auv, o, ih hitv gorngv hnangv nyei Messenger mv baac maaih mbuox bieqc loh. Maaih, yie mv baac maaih lorqc, yie mv baac maaih. Mienh muoz-doic maaih Messenger wuov deix heuc daaih Messenger duqv, mv maaih Messenger wuov deix heuc daaih Messenger duqv nyei. Ok, se gorngv meih mbuo mborqv nzaangc bieqc Messenger wuov deix nor ziouc mv zuqc to daaih oc. Mborqv nzaangc bieqc wuov Messenger wuov deix nor ziouc mv zuqc to daaih, ninh mbuo siou jienv, ei jienv meih mbuo mborqv daaih naaiv orqc maaih. O, ธิวาพร fungx daaih loh yiem แม่สลอง. Ok, Muangx Fin yaac mborqv daaih daaih loh orqc, Goiv Zanx yaac fungx daaih daaih loh orqc. O, nongc XL naaiv orqc. Ok, nor ga'kengx aqv. Nor mbuo tiux faaux wuov Taiv deic nyei orqc. Naaiv benx Taiv deic nyei oc. Taiv deic nor maaih aa Saan orqc, Saan yiem Zingh Maix. Saan yiem Zingh Maix fai mbuo heuc ตัวเล็ก naaiv fai? ตัวเล็ก fai Saan oc, yiem wuov Zingh Maix orqc, tengx jienv Iu-Mienh dienx taaih zoux gong yiem wuov dienx taaih wuov. O, ok, liuz aqv. Aengx maaih, ok, Janx-Taiv deic-bung oc. Maaih Saan orqc, ตัวเล็ก nyei 0925452204 orqc. Meih nyei se nyei sieqv dorn wuov orqc, Meih Ndaa 0987780070, aengx caux yie nyei oc, Lai Jiem orqc, Lai Jiem 0848087072. Se gorngv meih mbuo heuc naaiv yietc duqv fai mv zeiz nor fungx mbuox bieqc wuov Messenger, fungx bieqc Kaeqv Fuqv Fin-Saeng nyei Messenger yaac duqv, fai fungx bieqc nyei Lai Jiem nyei Messenger yaac duqv oc. Liuz mv zeiz nor gorngv meih mbuo mv maaih mv zoux doic caux yie mbuo yiem wuov Messenger nor, heuc bieqc naaiv deix mbuo to, orqc, heuc bieqc naaiv deix i buo norm mbuo to naaiv oc. Heuc yietc norm mv duqv, aengx heuc yietc norm, heuc yietc norm mv duqv, aengx heuc norm. Hnangv nor ih hitv mbuo mbuo ga'deix cap jienv naaiv jor. Se gorngv meih mbuo fungx mbuox mingh wuov Messenger liuz nor, buatc mingh liuz nor mv dungx aengx to daaih aqv, weic zuqc maaih mbuox yiem wuov Messenger nyei oc. Hnangv naaic nor. Fungx deix yietc nzunc gaux aqv. Fungx yietc nzunc gaux aqv. Fungx yietc nzunc gaux aqv. Liuz yie mbuo dangh mbuox zong zuqc jaax fai hnangv naaic nor. Aeqv, gunv fungx daaih liuz heuc daaih oc, yie mbuo siou jienv aqv. Naaiv wuov yiem Meiv Guoqv wuov bung nor, tov longc Messenger oc, tov longc Messenger. Fih hnangv nyei, wuov Meiv Guoqv wuov bung yaac duqv nyei oc, Meiv Guoqv wuov bung yaac heuc bieqc daaih duqv nyei oc, Canada wuov bung yaac heuc bieqc daaih duqv nyei. Liuz caux jienv wuov ฝรั่งเศส Nadine aac, Nadine dorc aac, a'jang buatc gorngv dorc gorngv yiem wuov ฝรั่งเศส wuov fih hnangv nyei oc. Heuc daaih duqv nyei orqc, fungx bieqc daaih, fungx bieqc Messenger ส่วนตัว orqc, mv zeiz fungx bieqc naaiv ih hitv mbuo mangc jienv naaiv oc. Ndau wuov laah tov mbuox dangh mienh muoz, mbuo mv nungx fungx mbuo nyei ndau wuov soux fai mbuo điện thoại fai bieqc naaiv gu'nyuoz naaiv oc. Dongh ih zanc naaiv mangc jienv butc naaiv nor weic zuqc ninh siou jienv naaiv lauh haic. Aav dangh naaiv ninh cuotv liuz ninh yiem jienv naaiv nyei aqv, ninh mienh yaac buatc camv haic. Nor mbuo mv oix hnangv gorngv nziex haaix maaih la'nyauv sic fai nqa'haav hiuv mbuo mv hiuv. Naaiv se dangh bungx bun yie mbuo hnangv, bungx bun bungx zaqc bun yie mbuo hnangv oc, mv nungx fungx bieqc naaiv. Mv nungx fungx bieqc naaiv. Se gorngv dangh fungx bieqc nor, zorqv cuotv yaac duqv nyei. Mbuo ganh fungx mbuo ganh nyei buonc nor mbuo zorqv cuotv duqv. Zien-zien nor yie mbuo nor mv benx hnyouv lorqc, mv baac nziex heix maaih mienh hiuv duqv mbuo camv nor, nqa'haav mienh heuc mbuo fai haih zoux la'nyauv fai jauv hnangv, yie mbuo mbungh jienv deix jauv. Se gorngv ih muonz mv maaih ziangh hoc camv nor, wuov ที่อยู่ naaiv ที่อยู่ fai nor, mv dungx gaengh bun yietc duqv nyei fai gorngv deix mbuox ndaangc orqc, gorngv deix mbuox ndaangc liuz bun jienv mbuo to ndaangc yietc duqv nyei. Mv baac se gorngv maaih ziangh hoc fungx bieqc Messenger nor hec nyei, gunv fungx bieqc Messenger. Yie buatc maaih dauh deix baav nduov fungx ninh mbuo nyei, ndau wuov ชมพูนุช fai laaih, ชมพูนุช gorngv มีสิทธิ์ไหม maaih lorqc, มีสิทธิ์ nyei oc. Mv baac ไซส์เกิน XL nor mv maaih สิทธิ์ oc. Ninh mbuo zuov duqv lorqc, ninh mbuo m'sieqv dorn ninh mbuo sin faix. Liuz yie mbuo mangc ziangh hoc dongh meih mbuo fungx Messenger daaih wuov ndaangc fai nqa'haav naaiv yie mbuo mangc jienv Messenger naaiv orqc, meih mbuo fungx daaih nyei ziangh hoc yaac maaih jienv ziangh hoc yiem naaiv nyei orqc. O, dorh liuz orqc, dorh liuz yiem wuov orqc, yiem haaix naaiv ninh, Oroville orqc, Oroville, USA orqc, yaac fungx ที่อยู่ daaih orqc, yiem naaiv Messenger. Maaih camv dauh nyei. Dauh baav nduov fungx mbuo nyei soux daaih, mv nungx fungx soux bieqc naaiv oc. Se gorngv mbuo mv gorngv bun mienh mangc duqv nyei nor se mv benx haaix nyungc lorqc. Mv baac yie mbuo mbungh gorngv nziex dangh mienh haaix dauh la'guaih tong la'nyauv meih mbuo hnangv. Nungx fungx bieqc lorz yie mbuo hnangv, gorngv baeng zaqc fungx bieqc lorz fin-saeng wuov hnangv. Se gorngv meih mbuo muangx jienv nor, dongh to mv tong fai to mv duqv nor, gunv fungx mborqv bieqc, mborqv mbuo nyei mbuox, mbuo nyei wuov mbuox caux jienv dorngx dauh yiem nyei dorngx, aengx caux jienv số điện thoại, เบอร์โทร orqc, เบอร์โทร, aengx caux jienv mbuo nyei lui oc, mv dongh la'kuqv oc, mbuo oix nongc haaix norm ไซส์ oc, oix nongc lui hlo faix fai orqc, S fai M fai L fai XL oc, orqc, mv dongh la'kuqv mborqv lui njiec oc. O, wuov naaiv maaih สิทธิ์ nyei oc, ga'deix mborqv bieqc oc, ih hitv ga'deix mborqv bieqc, mborqv bieqc nyei Messenger wuov orqc. Wuov naaiv naaic gaax maaih สิทธิ์ มีสิทธิ์ไหม Maaih dauh dauh oc, dauh dauh dongh bieqc naaiv yiem naaiv muangx Iu-Mienh dienx taaih meih mbuo maaih สิทธิ์ oc, meih mbuo maaih สิทธิ์. Wuov maaih deix mv baac da'gorngv orqc, mbuo nyei mbuo yiem naaiv nor, โทรศัพท์ guaax mingh fungx baeng zaqc bun yie mbuo oc, Taiv deic nor fungx baeng zaqc bun yie mbuo. Taiv deic wuov deix nor fungx yiem yie nyei Messenger caux Kaeqv Fuqv fin-saeng Messenger. Mv baac yiem Janx-Zei wuov deix nor fungx bieqc wuov Janx Wangc fin-saeng caux wuov Yunh Hiaang fin-saeng wuov deix oc. Yiem Janx-Zei wuov bung nor ga'kaeqv mv fungx bieqc mbuo nyei orqc. Mv fungx bieqc mbuo nyei. Yiem Janx-Zei wuov bung naaic mv dungx fungx bieqc mbuo nyei oc. Janx-Zei wuov bung naaic fungx bieqc wuov Janx Wangc fin-saeng fai Yunh Hiaang fin-saeng orqc, yiem mbuo ndiev. Naamh Bung nor fungx bieqc wuov Zanh Wangc fin-saeng wuov orqc. Wuov jiex Baqv Bung nor fungx bieqc Nyuiz Hnyangx fin-saeng wuov. Liuz Laauv Deic wuov nor fungx mingh Zanh Yunh fin-saeng wuov oc. Liuz Taiv Deic fai Meiv Guoqv fai Canada fai ฝรั่งเศส fai nor fungx daaih yie naaiv oc, fungx daaih gorqv-kaeqv naaiv orqc, yiem naaiv Messenger duqv nyei orqc. Hnangv naaic nor, liuz haaix dauh mv duqv zoux doic yiem Messenger nor fungx bieqc, heuc oc, heuc daaih duqv nyei oc, tov daaih orqc, tov daaih duqv nyei. Maaih deix ninh mbuo nqaapv ninh mbuo nyei wuov กล่องพัสดุ daaih, lungh nqaapv กล่องพัสดุ oc, dien dien พิมพ์ dangh orqc, wuov Taiv deic nyei mienh mborqv mbuo nzaangc daaih oc, mborqv deix Janx-Taiv nzaangc daaih. Ninh mbuo fungx ninh mbuo nqaapv กล่องพัสดุ daaih naaic, dangh yie mbuo aengx da'nqaang zuqc fiev nyei aqv. Mv nungx tipv kungx yie mbuo. Wuov, dongh mbuo muangx maaih deix tov daaih naaic gaax, tov bun die maa duqv nyei fai? Se gorngv die maa mv caux mbuo yiem naaiv, mv caux mbuo bieqc daaih muangx dienx taaih nor, mbuo mv bun oc, bun dongh ih zanc ih muonz dongh mbuo caux jienv muangx dienx taaih. Dongh jiex daaih mbuo yaac zanc-zanc caux jienv muangx dienx taaih nyei mienh. Dongh mv gaengh muangx jiex dienx taaih nyei mienh liuz, ih muonz mbuo tov lui bun ninh mbuo nor mv duqv oc. Hnangv naaic nor, lengc jeiv nyei dongh wuov mbuo duqv bieqc daaih caux jienv muangx dienx taaih yiem naaiv nyei mienh muoz orqc, liuz dongh ih muonz mbuo yaac duqv bieqc daaih caux jienv muangx liuz, naaiv mbuo maaih orqc, mbuo maaih สิทธิ์ orqc. Hnangv naaic nor. Liuz, วันนา meih ganh mv hiuv duqv meih nor daaih oix zuqc เบอร์ S fai เบอร์ M lorqc. วันนา Hnangv nor duqv yie aengx bungx wuov เบอร์ cuotv dien. Ninh gorngv yie ganh maiv hiuv yie ganh nyei เบอร์ haaix nyungc nor, ninh gorngv. Mbuo mangc deix naaiv oc, naaiv ih zanc yie bungx cuotv. Se gorngv mbuo mv hiuv nor, mbuo zorqv ndau wuov ไม้บรรทัด, yie mbuo Taiv deic nor zorqv ไม้บรรทัด ndau wuov, ndiangx ndau wuov ga'naaiv ndorqc wuov, ndorqc mbuo la'kuotv. Mbuo ziex niuv nor คูณ 2 oc. Ndorqc mbuo la'kuotv mbuo ziex niuv nor คูณ 2. Hnangv gorngv ndau wuov เบอร์ M naaiv nor 40 orqc. Se gorngv meih oix zuqc ไม้บรรทัด ndorqc, ไม้บรรทัด ninh maaih 12, ninh maaih 12. Liuz nor mbuo aengx borqv jienv zorqv mbuo lui ndorqc aqv, zorqv mbuo lui dongh mbuo zuqv horpc nyei wuov daaih hietv jienv ga'ndiev liuz nor zorqv ndau ไม้บรรทัด วาง, วาง liuz nor คูณ 2 nor horpc aqv. Gengh nzueic hov, nzanc siqv nyei oc, gorqv-kaeqv lui orqc, gengh nzueic hov. Zuqc, benx lui siqv, gorqv-kaeqv, zuqv jienv mingh haaix ndau mienh yaac mangc. Liuz aeqv, zuqv jienv mingh yungz ngongh nor ngongh yaac zunc zong oc. Mbuo zuqv lui siqv mingh, zuqv lui siqv mingh mangc duqv mingh yungz ngongh yiem jaax-zei bung orqc. Zuqv jienv lui siqv mingh mangc ngongh, naaiv deix ngongh zunc zong oc. Bun taux mienh muoz caux jienv, caux deix yie mbuo gorngv ziouv haih nziaauc deix orqc. Mv zeiz gorngv naaiv za'gengh benx ndau wuov, hnangv gorngv jaaix nyei ga'naaiv fai, orqc, fai yie mbuo a'hneiv bun nyungc. Gorngv benx jaax-zinh mv camv mv baac yie mbuo a'hneiv bun caux deix ndau wuov ziouv deix haih nziaauc doic la'haaix, zoux deix haih nziaauc sic la'haaix. Tov mienh muoz a'hneiv nyei tov oc, gunv binc tov. Mv zeiz gorngv tov lorqc, gunv binc bun mbuo. Naaiv ninh gorngv, lui nzueic gorn nor, Alisa orqc, ninh gorngv, โอ้ เสื้อสวยมากค่ะ lui nzueic haic. Maaih deix naaic gaax maaih เบอร์ L nyei fai? Maaih nyei oc, maaih ทุกเบอร์ orqc. S, M, L, XL. Dauh laanh ค่ะ. Fin-saeng aac, yie tov gorngv deix bienh waac oc. Tov mbuox mbuo yiem naaiv dienx taaih nyei mangc jienv fai muangx jienv nyei mienh nor, mbuo fiev daaih, se gorngv bun yie fai bun Zanh Wangc fin-saeng nor, mbuo fiev Janx, mbuo nyei mbuox naaic benx Janx nyei mbuox oc. Hitv deix yie mbuo fungx lui daaih haih taux mbuo fiev mienh nor, yie mbuo hiuv duqv mbuo nyei mbuox hnangv nor haih fungx mv taux dorngx oc. Fiev benx Janx-nzaangc oc. Gorngv mbuo fiev gan dinh nyanc fungx daaih bun yie mbuo. Hnangv nor. Yie mbuo fungx nyei ziangh hoc nor, yie mbuo oix fungx ndau wuov njiec hnangv gorngv yietc norm guoqv nyei, hnangv ndau Janx-Zei guoqv nor, yie mbuo fungx njiec. Wuov duqv naaic deix maaih deix mienh muonz doic naaic gorngv mangc nyei ziangh hoc i hmuangv yietc zungv juangc jienv mangc nyei, yaac bun nyei ziangh hoc bun i hmuangv nyei fai yaac bun yietc dauh hnangv nor. O, gorngv i hmuangv yietc zungv zanc-zanc mangc nyei nor, i hmuangv zungv duqv oc. Orqc, mv zeiz nor, duqv yietc deix daaih i dauh, yietc dauh zuqv muonz yietc duqv. Mienh muoz-doic hnangv naaic hnangv nor, deix nyei wuov. Gunv binc, gunv binc tov maah, gunv binc, gunv binc. Mv baac gorngv, naaiv se gorngv yie tov gorngv deix dien oc, yie haiz wuov maaih camv dauh ninh mbuo tov i deix nyei, mv baac se gorngv mbuo bun i deix nor, daanh nziex bun mv mingh aqv, weic zuqc wuov gengh maaih mienh camv haic, norm ziangh hoc haiz dingh dingh dengh dengh nyei daaih, daaih nziex camv haic oc. Liuz, gorngv porv mengh deix dien, porv mengh deix dien naaiv se gorngv zaqc nyei jauv oc, gorngv zaqc nyei jauv. Mbuo i hmuangv mv baac dongh jiex daaih mbuo nyei nqox yaac mv muangx fai nor, mbuo mv longc oc, mbuo mv tov bun mbuo nqox oc. Fai jiex daaih dongh yiem gorn jiex daaih caux ih zanc mbuo zanc-zanc juangc jienv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Mv duqv muonz-muonz mv baac norm-norm leiz-baaix mbuo daaih muangx nyei oc. Norm-norm leiz-baaix mbuo bieqc daaih caux jienv muangx, caux jienv hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv yiem naaiv nor, mbuo gunv, mbuo maaih leiz, dauh dauh maaih leiz duqv. Mv baac se gorngv i hmuangv nyei oc, dongh wuov auv muangx hnangv nqox mv bieqc daaih muangx jiex fai lauh lauh muangx nzunc fai hnangv nor, se mbuo tov bun dongh wuov, hnangv jangx wuov janx-norm fin-saeng gorngv nor, weic zuqc wuov mienh camv haic nor, se gorngv mbuo nqox hnamv jienv oix duqv lui hnangv nor, dangh ganh dauh dongh ninh mbuo zanc-zanc nyei bieqc daaih muangx wuov deix nor, ninh mbuo yaac mv duqv hnangv nor. Tov zuiz oc. Se gorngv tov dongh mbuo zanc-zanc nyei bieqc daaih caux jienv, norm-norm leiz-baaix mbuo duqv bieqc daaih caux jienv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih wuov oc. Hnangv naaic nor se tov porv mengh deix dien bun mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. Mv zeiz yietc hnyangx bieqc yietc nzunc hnangv nor, deix nor, mv gaengh gorngv. Zien-zien aqv, yie hnamv daaih ninh mbuo mv muangx nyei, ninh mbuo yaac mv oix longc mbe lorqc. Se gorngv ninh mbuo za'gengh oix longc nyei, mbuo mv baac daaih oix zuqc bun nyei mbe. Yie hnamv mbuo yaac mv hiuv duqv haaix dauh muangx fai mv muangx, nqa'haav hingv ninh mbuo aengx muangx nyei fai oc. Gunv binc heuc daaih se gorngv yie mbuo maaih bun duqv taux, yie mbuo a'hneiv bun nyei, a'hneiv bun nyei. Hnamv daaih dongh ndau wuov ninh mbuo dongh caux jienv yie mbuo zanc-zanc mangc jienv muangx jienv yie mbuo wuov deix nor, yie mbuo hiuv nyei. Deix naaic yie mbuo hiuv nyei. Weic zuqc mbuo nyei mbuox zanc-zanc cuotv naaiv, zanc-zanc faaux naaiv, yie mbuo buatc maqc haic. Naaiv deix naaiv yie mbuo hiuv nyei. Yiem naaiv deix nor mbuo hiuv nyei, mv baac janx-zei hungh nor mbuo mv hiuv. Mbuo hiuv camv, mv baac daaih hiuv duqv deix lorqc, mbuo hiuv duqv deix nyei, hiuv duqv deix nyei. Dongh ninh mbuo za'gengh mv muangx deix nor, mbuo mv buatc jiex ninh mbuo mbuox faaux naaiv, mbuo nyei, mbuo hiuv duqv deix nyei laah, mbuo hiuv nyei, weic zuqc mbuo mangc naaic ninh mbuo mbuox caux naaiv mbuo zanc-zanc buatc nyei, buatc nyei. Ninh mbuo nyei fangx cuotv naaiv, ninh mbuo yaac buatc nyei, mbuo hiuv duqv deix nyei. Naaiv yie hnamv jienv dongh ndau wuov dauh baav daaih benx zuqc ndau wuov mienh gox mienh fai, mv haih mborqv nzaangc fai, mv haih to fai, mv baac ninh mbuo mangc naaiv nyei. Naaiv mbuo m'deix mv baac mbuo mv haih la'kuqv ninh mbuo hnamv daaih zuqc. Gorngv gengh mv gaux nor, mbuo mv nqemh lui-baeqc nor, yie jaiv deix bun mbuo duqv nyei oc. Zuqv duqv yietc hnyangx aqv. Corc siang nyei zuqv duqv nduqc hnyangx hnangv. O, liuz wuov lai gorngv haaix nziaauc hnangv lorqc, mienh muoz mv nungx nouz ninh oc, mv nungx. Wuov gorngv jatv deix oc, mienh muoz. Maaih deix buatc maaih mbuox nyei mv baac mv gengh buatc heuc daaih oc. Mienh muoz-doic gan qangv jienv heuc daaih oc, yiem Laauv nyei oc. O, duqv mbu'ziex dauh nyei, Laauv nyei? Ceng. Kov duqv siec dauh hnangv lorqc. O, duqv siec dauh oc. Wuov, ok, hnangv wuov, mv deix buo dauh fin-saeng naaic ninh mbuo dauh dauh daaih zuqc yietc dauh duqv yietc deix hnangv. Mv deix buo dauh fin-saeng ninh mbuo, mv dungx la'kuqv fiev ganh nyei mbuox oc. Fungx mingh lorz ninh mbuo, fungx mingh lorz ninh mbuo nor, ninh mbuo ganh zorqv deix hienx jienv ninh mbuo benx buonc nor, deix fungx bun deix dauh. Ga'deix zorqv mbuo nyei mbuox fiev, fiev jienv mbuo nyei mbuox oc. Fiev jienv mbuo nyei mbuox caux mbuo ganh nyei. Zuqv lomh haaix nor, zuqc jaa-ndaangc gorngv aqv nor. Ih zanc fin-saeng mbuo ganh nyei gunv fiev jienv mbuo nyei mbuox liuz, fiev jienv mbuo nyei sai. Wuov hnyangx fin-saeng aac, mv dungx la'kuqv aac, fiev jienv meih mbuox, fiev jienv meih sai, caux jienv Janx Wangc fin-saeng oc. Fiev jienv meih mbuox, fiev jienv meih sai. Mbuo yietc dauh yietc deix orqc mbuo. Liuz, naaiv Zanc Fin fin-saeng aac, fin-saeng fiev daaih gorngv yie aengx tov deix XL oc fin-saeng aac. Fin-saeng duqv, Zanc Fin fin-saeng duqv heuc mingh wuov Janx Wangc fin-saeng wuov fai, fungx bieqc wuov Janx Wangc fin-saeng wuov nyei fai? Wuov Zanc Fin fin-saeng zuiz bieqc naaic nyei hnangv. Ok, hnangv naaic duqv buatc fin-saeng zuiz bieqc naaiv nor. Ok, mienh muoz yiem Taiv deic wuov deix nor heuc fungx bieqc yiem naaiv orqc, Taiv deic fai Meiv Guoqv fai Canada, wuov ฝรั่งเศส wuov nor fungx bieqc gorx-kaeqv yietc duqv, fungx bieqc nyei naaiv yietc duqv oc. Liuz gorngv taux meih mbuo fungx bieqc Messenger duqv nor meih mbuo heuc daaih oc, heuc daaih เบอร์โทร jangx bun jienv wuov orqc, bun jienv เบอร์โทร wuov, meih mbuo gunv heuc daaih yiem เบอร์โทร wuov liuz aqv. Zanc hiuv duqv Taiv deic maaih mienh tov mingh camv deix fai laah ndau meih wuov. Taiv deic nor gauh camv buatc fungx bieqc Messenger aqv diev, check deix dien gaax. Meih aac, maaih mienh tov bieqc fai? Ih zanc cuotv jienv naaiv se benx ndau wuov Taiv deic nyei oc. Aav Saan nyei mbuo hiuv duqv gorngv Saan ninh yiem biauv lorqc, ninh yiem biauv. Gorx-kaeqv, maiv maaih yietc dauh tov daaih. Naaic ga'saan, daaih zuqc naaic ga'saan. Liuz lengc jeiv nyei ninh fungx bieqc Messenger oc, fungx bieqc Messenger camv nyei. Gorx-kaeqv ni, gorx-kaeqv duqv mangc deix gorx-kaeqv Messenger nyei. Yie maaih deix nyei buatc nyei oc. Ok. Da'baav ndau wuov กล่องพัสดุ deic-bung naaiv, ninh tov mborqv dien, tov mbuo mborqv dien mbuo nzaangc. Ninh naaiv bun deix mbuo hungh hec, dangh yie mbuo ganh fiev naaiv fiev dorngc fai nyungc nor maah. Mbuo ganh fiev naaiv fiev mv dorngc. Dorh liuh orqc, liuh ziouv dorh yaac fiev daaih orqc wuov. Aa dorc yaac fiev daaih naaiv, hnangv nor aa dorc aac, longx deix fai? Yie mbuo yaac jangx caux jienv aa dorc nyei oc. Dongh aa dorc ninh wuov benx wuov borqc wuov orqc, benx wuov borqc nyei baengc wuov. Hnangv naaic ninh mbuo yaac jangx jienv aa dorc yaac daux gaux weic jienv aa dorc nyei oc. Aa dorc aac, longx deix fai? Aa dorc gorngv naaiv lui naaiv buatc aa dorc fiev daaih gorngv nongc mbuo eo naaic aa dorc naaic, mbuo eo aa dorc zuqv duqv zuqc nyei. Ok. Liuz nor ndau wuov, laaih yie aengx gorngv dien taux ndau wuov Meiv Guoqv nyei, weic zuqc Meiv Guoqv wuov bung ih zanc ninh mbuo bueix m'njormh nyei. Ninh mbuo mv duqv caux mbuo yiem naaiv. Liuz nor nqa'haav mbuo maaih maanc nqa'haav muangx nyei nor, dongh ih zanc mv doix norm ziangh hoc muangx naaiv, ih zanc mv doix norm ziangh hoc buangh yie mbuo naaiv nor, gunv binc ndau wuov bungx Messenger daaih bun yie duqv nyei oc, bungx bun online duqv nyei. Yie mbuo i dauh oc, hiuv duqv gorngv mbuo corc kouv loqc nyie fai, mbuo kouv loqc jiez sin fai, dauh baav zungv gaengh nyie fai, gaengh duqv muangx nyei nor, nqa'haav daaih taux muangx nor fai gunv binc caux yie mbuo i dauh jiu tong oc, caux yie mbuo i dauh jiu tong duqv nyei. Yie mbuo mv baac hneiv hnangv gorngv mingh mbuo bung nor, yie mbuo mv baac hnamv daaih fungx njiec norm dorngx liuz nor, tov ndau wuov dauh baav mienh yie mbuo hiuv duqv nyei nor tengx ninh mbuo bun fungx nzaanx bun mbuo nyei dorngx nyungc. Gorngv yie mbuo janx Taiv waac gorngv กระจาย naaiv ninh ndau wuov fungx nyei zinh nyaanh naaiv gauh zanc deix nyungc. O, naaiv dauh, ok. O, wuov ชมพูนุช gorngv ninh ชอบเสื้อยืด gauh camv hnangv nor, ninh laengz สละสิทธิ์ nor. น่ารักมาก Ok. Hnangv naaiv laah mbuo bungx diuh nzung kanh dangh gang mbuo taaix deix haaix jaaix oc, bungx diuh nzung. Bungx diuh nzung ndaangc liuz nor, dangh a'laaix ninh fungx ndau wuov ninh nyei nzung daaih liuz nor, dengv maaih aengx zorqv daaih fungx nqa'haav. Hnangv nor mbuo bungx diuh nzung ndaangc. Mbuo lomh nzoih daaih sienx Ziouv, sienx Tin-Hungh haih duqv yietc liuz nyei maengc. Tov mienh muoz bungx hnyouv Ziouv, zipv Yesu zoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc ziouc maiv zuqc mietc. Ziouv Tin-Hungh longx laengz hnamv, lungh ndiev yiem jienv nyei yietc zungv baamh mienh, cingx zorc ninh nyei nduqc Dorn, ceix bun mbuo lungh ndiev nyei zuangx zuiz-mienh, sienx ninh nyei mienh maaih ziangh maengc. Sienx Yesu longc nzuih nyiemv yaac longc hnyouv sienx, yiem wuov hnyouv yaac ziouc duqv jienv nyei yietc zungv baamh mienh, cingx zorqv ninh nyei nduqc Dorn ceix bun mbuo lungh ndiev nyei zuangx zuiz-mienh, cien ninh nyei mienh maaih ziangh maengc. Sienx Yesu longc nzuih nyiemv yaac longc hnyouv sienx, yiem mbuo hnyouv yaac qiex duqv ganh se zuiz-mienh. Sienx zuqc Ziouv, zipv Yesu zoux mbuo Njoux Ziouv. Sienx Yesu, zien jiex se ginv yiem mbuo maengc. Sienx liuz Ziouv zuqc fongc ganh, bun mbuo sienx nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, hnamv jiex nyei, cing-nzengc nyei, Ziouv a'hneiv weic zien-zien nyei buoz zaangc, mbuo zuqc ziangh horpc Ziouv Tin-Hungh. Mbuo duqv muangx deix wuov mienh lunx mienh nyei nzung, naaiv norm jiu-baang heuc Naa Haengc, Naa Laengc, Naa Haengc jiu-baang, Naa Haengc jiu-baang. Ninh mbuo za'gengh mienh lunx mienh baac nzung kungx muangx haic se laengz zingh oc. Mbuo nyei nzung zanc-zanc, yie mbuo zanc-zanc haiz oix haic nor, bungx cuotv yiem naaiv dienx taaih. Yaac caux ndau wuov ninh mbuo nyei hoz-naaiv wong heuc hnyouv nor. Wuov Aengx Guang. Caux Aengx Guang aengx caux ndau wuov Bux Haic, ninh mbuo i dauh, caux Bux Haic i dauh. Ninh mbuo za'gengh maaih zingh nyeic, yaac ninh mbuo qiex za'gengh longx haic, ninh mbuo za'gengh zoux, ninh mbuo nyei nzung za'gengh zoux daaih benx hnangv gorngv benx longx haic nyei nzung orqc. Mbuo benx hnangv gorngv benx mbuo bung mienh gengh gauh maaih zingh nyeic, yaac zoux nzung gauh kuh muangx yie mbuo Taiv deic nyei camv haic oc. Gengh laengz zingh. Yaac aengx yie duqv mbuox daaih Aengx Guang, Aengx Guang youz, heuc ninh tengx jienv dorh mienh lunx mienh baaux i buo diuh ndau wuov Yesu cuotv seix nyei nzung. Liuz nor bun mbuo taux ndau wuov weic zuqc taux ndau wuov naaiv Yesu cuotv seix nyei hnoi 20, mbuo zungv jiez gorn yiem 21 nyei hnoi mingh taux 25 bei, mangc mv gaengh hiuv duqv gorngv maaih buo hnoi fai maaih biaa hnoi oc. Yie mbuo oix cingv deix fin-saeng muonz-muonz daaih yiem naaiv zunh kuv fienx, gorngv taux Yesu cuotv seix nyei jauv-louc, gorngv taux Yesu cuotv seix yiem naaiv baamh gen hnangv haaix nor hnangv haaix nor, oix bun camv dauh fin-saeng daaih tengx jienv zunh doz fai gorngv Ging-Sou, gorngv Tin-Hungh nyei waac orn mbuo hnyouv. Yiem naaiv dienx taaih weic zuqc mbuo za'gengh buatc mbuo mienh mv douc naaiv, ninh mbuo mv haih mingh ndau wuov jiu-baang. Yie hnamv daaih ziex norm jiu-baang mv haih, mbuo heuc mv norm, mbuo mienh waac hnangv naaiv heuc benx laah la'kuqv nyei, ฉลองคริสต์มาส naaic. Yesu cuotv seix zipv oc. Yesu cuotv seix zipv yiem wuov jiu-baang oc, nziex mv haih, jiu-baang mv haih koi, mv haih zoux nor, mbuo, naaiv yie mbuo hnamv taux dinc deix dorngx. Se gorngv mbuo jiu-baang haih zoux duqv nor, ga'zengh longx haic. Se gorngv zoux mv duqv nor, yie mbuo tov camv dauh fin-saeng yaac tov camv norm jiu-baang tengx jienv oc, baaux nzung fai lengc jeiv nzung fai yaac tengx jienv. Se gorngv maaih haaix norm jiu-baang oc, tov ih zanc zouv juiz waac mbuox taux haaix norm jiu-baang dongh mbuo za'gengh haih zoux duqv nyei oc. Gorngv camv zoqc mv benx haaix nyungc, mbuo gapv zunv doic baaux nzung, Yesu cuotv seix zipv nyei nzung oc. Liuz nor zorqv nqaapv jienv deix video, siou jienv deix qiex daaih fungx bun yie, fungx bun yie nor, yie mbenc jienv a'hneiv zorqv cuotv yiem naaiv dienx taaih bun norm-norm jiu-baang hiuv duqv gorngv, o, mbuo jiu-baang mv baac maaih buonc caux jienv houc fai caux jienv laengz zingh Tin-Hungh gorngv taux Yesu cuotv seix zipv nyei ziangh hoc naaiv, mbuo se maaih buonc caux jienv yiem naaiv dienx taaih oc. A'hneiv zipv norm-norm jiu-baang oc, norm-norm jiu-baang a'hneiv zipv. Se gorngv mbuo jiu-baang haaix dauh za'gengh maaih zingh nyeic nor, yie mbuo za'gengh haih tov nyei nyungc. Yie tov mingh taux norm baav jiu-baang, mv baac norm baav jiu-baang mv gaengh duqv tov taux. Nor se gorngv ih zanc yie tov juiz dien waac haaix norm jiu-baang za'gengh haiz oix tengx, maaih buonc yiem naaiv dienx taaih, aengx maaih buonc, oix maaih buonc yiem naaiv mbenc Yesu cuotv seix zipv nyei gong yiem naaiv dienx taaih nor, gunv binc nqaapv deix mbuo video oc, baaux jienv nzung nyei ziangh hoc benx yietc guanh yietc guanh fai oc, i buo dauh yaac duqv baaux liuz nor fungx daaih bun yie. Nor mbuo bungx jienv hnangv gorngv benx mbuo tengx jienv baaux lengc jeiv nzung cuotv yiem naaiv dienx taaih nyungc. Naaiv faang nangh nyei oc, laengz zingh. Ok. Hnangv nor, mienh muoz dongh la'kuqv oc, heuc daaih oc, fai Janx-Taiv bung oc, Taiv deic nyei oc, Taiv deic nyei oc, Taiv deic nyei, Meiv Guoqv nyei fai Canada nyei, ฝรั่งเศส nyei gunv fungx daaih oc, fungx daaih yie nyei Messenger fai Kaeqv Fuqv Fin-Saeng nyei Messenger oc. Ih zanc Kaeqv Fuqv Fin-Saeng nyei Messenger yiem jienv naaiv oc, นพ ประสบเกียรติกิจ naaiv oc. Oc, liuz gunv fungx bieqc naaiv. Liuz naaiv nyei oc, Lai Jiem oc, Lai Jiem, Lai Jiem Saeqv Faanh oc, naaiv nyei Messenger. Hnangv nor meih mbuo gunv fungx bieqc naaiv oc, heuc daaih zoux doic yiem naaiv. Liuz aqv, meih mbuo Taiv deic nyei deix mv gaengh duqv fungx mbuox daaih yiem nyei Messenger fai gorqv-kaeqv Kaeqv Fuqv Fin-Saeng nyei Messenger nor, meih mbuo heuc daaih yie mbuo nyei เบอร์โทร yaac duqv oc. Wuov naaiv mv buatc meih gorngv oix longc nor, mv buatc meih fungx meih nyei mbuox bieqc bun yiem nyei Messenger, meih fungx bieqc haaix dauh nyei fai? Oc, hnangv nor, fungx bieqc daaih oc. Hnangv nor yie wuov, Laauh deix bung hnangv nor oc, ceng Kaeqv Fin-Saeng koi maiv gorngv deix waac oc, liuz dangh mbuo aengx bun deix wuov ndiev bung gorngv deix. O, yiem Laauh bung duqv 11 dauh mi'aqv oc. O, 11 dauh, mv la'kuqv ganh nyei mbuox haic. Mv la'kuqv, liemh ganh nyei mbuox cingx daaih 11 dauh. O, doqc deix gaax maaih deix haaix dauh oc, doqc deix jienv mbuox. O, maaih Faam Jiem yiem Mborqv Gaeuc nyei liuz, ndau wuov Faam Zanc yiem yie mbuo Luang Namv Taa Huaav Mungv Sing wuov bung, liuz aengx maaih dauh heuc Faam Sai Fongh yiem Mborqv Gaeuc nyei, liuz maaih Fuqv Jiem yaac yiem Mborqv Gaeuc nyei, liuz maaih ndau wuov Eix Fin-Saeng yiem Mborqv Gaeuc nyei, liuz aengx maaih yietc dauh yie ganh nyei sieqv dorn, meih huv oc, ninh haaix zanc yiem nyei, ndau wuov mv haih fingx duqv ninh aqv. Bun deix ninh. Daaih jienv ndau nyei wuov Faam Fei daaih yiem yie mbuo jiu-baang mienh oc. Faam Fei daaih yiem naaiv Luang Namv Taa nyei, liuz aengx jiex mingh taux yie ganh. Liuz aengx maaih dauh Meih Luangh yiem Mborqv Gaeuc fih hnangv nyei, liuz maaih dauh Goiv yaac yiem Mborqv Gaeuc. Liuz aengx maaih dauh ih zanc ninh yaac gorngv tov deix lui oc nor, naaic gaax ninh zuqv mbeix hnyouv yiem haaix norm dorngx nor, mv gaengh buatc ninh dau daaih duqv yiem haaix norm dorngx nyei mienh. Ninh mbuox heuc Jai Jaan. Maaih 11 laanh mienh yiem naaiv Laauh Guoqv bung. Ok. Hnangv naaiv nor wuov ndiev bung ni hnangv nor wuov, bun janx, hnyangx fin-saeng ndaangc, hnyangx fin-saeng aac, hnangv nor. Ih zanc naaiv ndau wuov, ih zanc naaiv laengz zingh naaiv bieqc naaiv nor, 13 laanh, 11. Yiem naaiv nor hnamv daaih, yiem naaiv maaih deix yiem phone naaiv nor nziex leih mv go 50 mv bei lorqc. Yiem Messenger maiv haic. Maaih nyei oc, yiem Messenger maaih nyei. Ok, ok. Hnangv nor aengx zuqc aengx faaux nzunc wuov hnyangx fin-saeng mbuo nyei số điện thoại fai? Aengx zorqv wuov, hnangv nor aengx zorqv hnyangx fin-saeng nyei wuov jiex buo baav bung nyei faaux nzunc oc. Hnyangx fin-saeng nyei caux wuov ninh nyei naaiv oc, Messenger oc, naaiv hnyangx dangc naaiv orqc, heuc Messenger duqv mv zeiz nor aengx mangc gaax wuov số điện thoại. Số điện thoại cuotv mi'aqv laah, buo norm naaiv. Oc, dongh naaiv oc. Buo norm naaiv oc, naaiv Yunh Hiaang dangc naaiv nor orqc, heuc bieqc naaiv oc, yiem wuov jiex baqv bung oc, baqv bung nyei heuc bieqc naaiv oc, heuc bieqc naaiv. Liuz aqv, dangh meih mbuo hitv heuc ninh mbuo mv zipv fai ninh mbuo zipv mv hingh weic zuqc ninh mbuo mienh heuc camv haic. Hnangv naaic nor meih mbuo ciou cuotv ndaangc mingh oc, ciou cuotv daaih, ciou cuotv daaih oc, ciou cuotv daaih liuz ih muonz heuc mv duqv mv benx hnyouv, njang hnoi maaih maanc heuc. Njang hnoi heuc mv duqv aengx hnangv hnoi maaih maanc heuc. Hnangv hnoi buonc ziangh hoc aqv. Ok, hnangv naaic nor aengx liuz aeqv, naaiv oc, wuov jiex baqv bung oc, heuc jienv mingh orqc, oix zuqc heuc taux duqv oc, weic zuqc lui oix bun mbuo dauh dauh caux jienv duqv orqc. Hnangv naaic nor, Bienh Zanc Horpc, Bienh Zanc Horpc fin-saeng aac, gorngv deix heuc mingh oc. Orqc, yiem naaiv orqc, Bienh Zanc Horpc fin-saeng orqc, jangx taux yietc zungv oc, fin-saeng mbuo. Jiex liuz norm hlaax nor, laah, yietv jiex liuz norm hlaax haaix dauh buatc norm video, jiex liuz norm hlaax nor mv nungx heuc aqv oc. Mv zeiz bieqc ganh norm hnyangx liuz, 5 hnyangx jiex daaih, heuc daaih tov lui nor. Aengx heuc naaiv ndau wuov dangh ndau wuov heuc Yunh Hiaang fin-saeng tengx daux gaux naaiv heuc duqv lorqc, baac hiuv duqv hiuv naaiv. Heuc duqv tengx daux gaux fai tengx duqv nyei. Ok. Mienh muoz mbuo gorngv jatv deix yie naaiv oc, mbuo gorngv deix, gorngv jatv gorngv deix njaaux lorqc haic. Naaiv nor mbuo gorqv-kaeqv mbuo aengx tiux jiex ndiev bung, wuov ndiev baqv dongh naamh bung, naamh bung. Za'langc fin-saeng aac, hnangv nor koi maiv gorngv deix waac oc, ndiev bung hnangv nor maaih deix haaix nyungc jauv-louc mbuox yie mbuo? O, laengz zingh wuov, ninh mbuo a'hneiv gorngv haiz gorngv duqv zingh nyeic naaiv, yie mbuo zungv ndoqv jienv ngorngv fiev hingh oc, fin-saeng. Gaeqv deix heuc nyaam daaih caux jienv tengx jienv fiev aengx bun deix. Wuov, dongh naaiv oc, Dorn Saan Wangc naaiv, Saan Wangc fin-saeng nyei orqc, ninh nyei Messenger fai ninh nyei Facebook se gorngv heuc wuov mingh soux điện thoại duqv nor, aengx heuc bieqc naaiv orqc, Dorn Saan Wangc naaiv orqc. Liuz, aengx gorqv-kaeqv wuov soux ninh nyei soux điện thoại mv baac bungx cuotv nyei hnangv. Nor, Saan Wangc fin-saeng maaih deix mbu'ziex dauh nyei fai duqv hiuv deix fai maaih deix hnyouv oix box bun mienh muoz hiuv fai? O, yie mbuo duqv 38 dauh aqv. Liuz nor naaiv, maaih deix ninh mbuo juix daaih naaiv gu'nyuoz Messenger naaiv yietc zungv ganh hingh. Naaiv ih zanc naaiv fin-saeng nyei soux cuotv naaiv. Nziex camv haic oc, hitv aac, naaiv wuov zuov jienv mangc gu'nyuoz Messenger ndaangc, Messenger wuov ninh mbuo juix daaih. Ok, Saan Wangc fin-saeng ok nyei hnangv mbung. Ok nyei oc. Ok. Cuotv nyei oc, naaiv oc, naaiv ninh nyei số điện thoại aqv. Gaeqv deix mbuox dangh meih số điện thoại hnangv nor, gorngv mbuox dangh mienh muoz. Nyei số điện thoại naaiv, naaiv wuov 0964054117. Aengx maaih dauh wuov jiu-baang mienh gox nyei wuov 0383554849. O, liuz aengx maaih norm oc, aengx maaih norm yie aengx jaa mingh oc. 12348966 nyauv nyauv. Norm aengx heuc norm caux jienv oc. Norm heuc mv tong oc. Ok. Hnangv nor nor, mienh muoz heuc daaih liuz mv gaengh duqv nor gunv aengx heuc maaih maanc ciou cuotv daaih oc, ciou cuotv daaih. Saan Wangc fin-saeng hitv mv baac daaih mbui jienv yiem nyei haic, điện thoại aqv. Ok, ok. Hnangv nor gunv heuc mingh, heuc mingh oc, ciou cuotv daaih liuz meih mbuo gunv heuc mingh oc, heuc mingh. Ih muonz oc, ih muonz mbuo maaih ziangh hoc nyei maaih maanc heuc jienv mingh. Ih muonz mbuo daaih mv bun deix fin-saeng mbuo njormh aqv orqc. Ih muonz Yunh Hiaang fin-saeng fai Saan Wangc fin-saeng naaiv, daaih mv bun ninh duqv njormh aqv. Bun ninh mbuo zipv taux điện thoại, zipv taux mbuo nyei orqc, yietc zungv duqv nzengc nzorqc duqv nzoih daaih. Mbuo ninh mbuo gunv heuc daaih oc, yie mbuo a'hneiv nyei. Laanh jaa meih bungx meih nzung taux oc, hnamv daaih mv benx haaix nyungc. Hnangv nor, hnangv nor mienh muoz mangc gaax, naaiv yie mangc deix gorqv-kaeqv mbuo mangc deix mienh muoz nyei. Mangc gaax ninh mbuo duqv gorngv deix hiuv fai. Mienh muoz, meih mbuo oix zuqc fungx maaih deix naaiv นัทยาม, นัทยาม มัชยาน aac, meih fungx mbuo โทร bieqc naaiv nor mv zeiz oc. Gorngv meih oix nongc lui nor meih fungx meih nyei Messenger meih dorngx dauh daaih orqc, bieqc yie nyei Messenger fai bieqc Kaeqv Fuqv fin-saeng nyei Messenger fai. Se gorngv meih mv haih, mv maaih yie mbuo nyei Messenger nor meih heuc daaih oc. Gorqv-kaeqv aengx faaux deix dangh wuov mbuo nyei Taiv deic nyei wuov điện thoại เบอร์โทร oc. Ok. นัทยาม aac, นัทยาม aac, meih นัทยาม, นัทยาม zeiz lorqc, นัทยาม. นัทยาม, นัทยาม aac, meih gorngv meih oix nongc lui nor meih mv haih fungx bieqc yie mbuo, meih fungx เบอร์โทร hnangv naaiv nor yie mbuo mv haih bun meih oc. Hnangv nor nor meih oix zuqc heuc daaih oc. Gorngv meih lorz mv buatc yie mbuo Messenger nor meih heuc daaih, aav dangh wuov Kaeqv Fuqv fin-saeng faaux wuov yie mbuo เบอร์โทร yiem naaiv orqc, maaih buo dauh nyei เบอร์โทร, heuc daaih haaix nor meih duqv oc. Mv dungx la'kuqv oc, mv dungx la'kuqv, meih mbuo oix haaix norm เบอร์ fai haaix norm ไซส์ oc, orqc. Meih mbuo fungx bieqc, fungx mbuo bieqc yiem wuov Messenger nor oix zuqc mbuox bun jienv meih mbuo nyei size oc, S fai M fai L fai XL oc. Laengz zingh wuov Qiemx Pun Nutv tengx jienv mbuox oc, gorngv mv duqv la'kuqv mbuox ninh mbuo oc, mbuo size oc. Weic zuqc hitv deix yie mbuo mv haih lorz. Ok, naaiv gorqv-kaeqv faaux jienv, naaiv gorqv-kaeqv faaux jienv oc, gorqv-kaeqv faaux jienv naaiv Taiv deic nyei. Natv^yaa Maa gorngv meih oix longc lui nor meih heuc daaih, gorngv meih mv haih fungx bieqc Messenger nor meih heuc daaih naaiv oc, เบอร์โทร naaiv oc, yiem naaiv oc, เบอร์โทร naaiv. Yiem naaiv deix buo norm เบอร์โทร, dorh baav naaiv ninh mbuo yaac longc jienv naaiv ndau wuov phone mangc jienv, ninh naaiv โทรศัพท์ mangc jienv haaix ngaih โทร fai nor fiev njiec, fiev njiec ndaangc, gaanv fiev njiec nor dangh maaih โทร. Ciou cuotv daaih oc, fiev njiec, ciou jienv deix เบอร์โทร liuz dangh meih mbuo manc-manc heuc daaih. Cuotv liuz meih mbuo manc heuc daaih. Naaiv dauh Lin Taaix ninh gorngv, laengz zingh yietc zungv fin-saeng mbuo dauh dauh oc. Laengz zingh oc, laengz zingh meih fih hnangv nyei duqv bieqc daaih caux jienv oc, naaiv dauh Lin Taaix naaiv oc. Mv dauh yaac, Tanv Laanh Huangc yaac gorngv, tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo oc, zoux Ziouv nyei gong camv jienv mingh oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor. Ok. Se laanh mbuo laengz zingh nduov wuov mienh muoz caux jienv yie mbuo ziux deix haih nziaauc, zoux deix haih nziaauc, weic zuqc mbuo mbenc mv deix jaax-sic se weic mbuo hnangv gorngv yietv taux Yesu zuqc seix zipv naaiv mbuo maaih deix lui fai zuqv jienv siqv nyei yaac benx gorngv dienx taaih nyei lui se hiuv duqv gorngv mbuo muangx dienx taaih nyei mienh. Caux buangh deix mienh fai mingh haaix ndau yaac gunv binc zuqv jienv mingh oc. Se gorngv yie mbuo mingh haaix ndau buatc mbuo zuqv jienv deix lui nor, yie mbuo gengh a'hneiv haic. Buatc mbuo zuqv jienv deix lui. Hnangv naaiv nor hnangv gorngv benx deix dien zingh nyeic hnangv lorqc oc. Yaac laengz jeiv nyei laengz zingh. Mv zeiz gorngv yie mbuo ganh i dauh nyei qaqv oc. Yie mbuo ganh qaqv faix haic. Mv baac se maaih Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei qaqv bun taux maaih camv laanh nyei oc, maaih camv laanh mienh muoz oc, bun ninh mbuo zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Mv gorngv ninh mbuo nyei mbuox cuotv naaiv, naaiv ninh mbuo tengx deix naaiv oc, ninh mbuo tengx deix. Yaac yie mbuo ganh nyei gorn yaac tengx deix. Se naaiv gapv zunv daaih se haih fungx duqv taux mbuo naaic. Yaac se gorngv mbuo heuc mbuox liuz, liuz nor bun jienv mbuo mbuox njiec tengx jienv daux gaux weic wuov, weic zuqc ih jaax lungh ndiev naaic fungx nduov wuov ga'naaiv cuotv guoqv la'haaix nor, yie fungx mingh cuotv ga'naaiv mingh hnangv Meiv Guoqv maaih nyei haaix nziaauc doic yie fungx deix nduov wuov, mv dien ga'naaiv mingh nor mv baac nungc ziangh hoc lauh gorx. Ninh nor, se gorngv nziex nduov wuov janx-zei nziex mv nangc lauh mbei oc. Yie mbuo hnamv daaih naaiv lui nor aav lamh cuotv lorqc. Zoux nor aav lamh ziangx nor yie mbuo hnamv daaih oix fungx mingh taux ndaangc Yesu zuqc seix zipv naaiv. Yie mbuo oix fungx mingh taux ndaangc. Nor yie mbuo daaih huaang-huaang zaangc-zaangc nyei zoux. Nor tov jienv daux gaux weic oc. Liuz nor yie lengc jeiv nyei daux gaux weic nduov wuov Yunc fin-saeng, Zanc Huaac fin-saeng, ninh mbuo bun camv laanh nor ninh mbuo go za'gengh gauh camv deix. Yie mbuo fungx yietc ndui njiec huaav ninh nor, ninh mbuo ganh maiv jauv nyauv nzunc nor. Nor fungx njiec naaic mingh nor, bun fin-saeng mbuo tengx bung nzaanx yiem huaav bung. Nor tov daux gaux weic oix bun mbuo heuc daaih nyei yaac za'gengh haih fungx duqv taux mbuo nyei dorngx nyungc. Zaih maanz deix fai mv baac oix bun mbuo haih taux mingh taux mbuo naaic. Se gorngv mv taux Yesu zuqc seix zipv naaiv, yaac mv benx haaix nyungc orqc, weic zuqc dongh mv norm wuon-baengc dangv jienv deix nor se mbuo hiuv duqv nyei nyungc. Mv baac hnamv daaih donc deix mv baac mbuo haih duqv zipv nyei nyungc. Ga'naaiv lui heuc ninh mbuo zoux jienv oc, aav lamh duqv oc, ninh mbuo zoux jienv oc. Ninh mbuo zoux jienv loh, ninh mbuo japv, ninh mbuo japv jienv lorqc, ninh mbuo japv jienv lorqc. Ok, hnangv naaiv nor wuov, Zengx Fei fin-saeng aac, hnangv nor yiem Laauh deic bung aengx maaih deix hnyungv fienx oix box fai, fai maaih hnyungv deix caux jiu tong caux deix mienh muoz fai Laauh deic hnangv nor COVID nyei jauv hnangv haaix nor? Deix wuov se jiu tong caux deix mienh muoz doic orqc, Laauh deic nor COVID nyei jauv yiem yie mbuo Luang Namthaa nor caux maaih nyei mv baac zoqc jienv njiec. Mv deix ih hnoi nor deix nyei wuov ninh njiec taux yietc hnoi naaic mv taux 10 laanh mienh aqv, zaah cuotv nyei mv maaih taux 10 laanh mienh aqv. Liuz nor jiez gorn bungx nqoi mienh jiex mingh jiex daaih camv jienv faaux aqv. Liuz aengx maaih wuov ndiev douc, wuov ndiev douc nor caux maaih camv nyei. Naaiv ziangh norm guoqv nyei yietc zungv nzutv zunv daaih nor yietc hnoi naaic caux maaih 1000 lengh nyei mienh benx, zaah cuotv yietc hnoi 1000 lengh nyei mienh. Mv baac se gorngv yie mbuo Loz hnamv taan nor se zoqc njiec aqv. Liuz deix nyei wuov dieh norm saengv yiem mv jiex douc yaac hnamv daaih maaih deix zoqc njiec aqv. Gauh camv se daaih yiem wuov ndau mbu'ndongx wuov douc, Viengv Janx wuov douc, aengx caux ndiev ภาคใต้ wuov douc se gauh camv deix. Gauh kaeqv mbuo nyei Taiv deic mv baac yietc hnoi 3000 nyei ร้อย deix camv mv duqv mangc kaux. Mbuo mv bung nor mv baac gorngv zoqc njiec mv baac yietc hnoi 5000, 9000 nyei dorngx. Mv baac yie mbuo gorngv yiem ndongc naaic nor yie mbuo zipv duqv nyei nyungc. Zinh ndaangc wuov benx waanc lengh faaux gu'nguaaic maengx nor yie mbuo haih kouv deix. Norm baav hlaax baav lamh taux 2 waanc nyei nor za'gengh haiz gamh nziex haic. Weic zuqc mbuo Taiv deic nyei nor weic zuqc mv douc mbuo baeqc fingx baqv ndie camv haic aqv. Baeqc fingx za'gengh hungh jaa za'gengh njiec buonv baqv baqv baqv. Liuz nor da'baav nor aengx yie mbuo nor zuov jienv baqv da'faam wuov sim. Weic zuqc ndau wuov ih zanc naaiv baqv da'nyeic wuov sim nor aav lamh gormx aqv. Da'yietv wuov sim nor gengh aav lamh nzengc yie mbuo baeqc fingx nyungc. Za'gengh baqv ndie camv haic. Za'gengh lengc jeiv nyei dongh maaih deix ninh mbuo za'gengh hnyouv ngaengc mv oix baqv gamh nziex. Naaiv deix ndau mbuo mv haih aapv ninh mbuo, hungh jaa yaac mv maaih leiz aapv ninh mbuo. Hungh jaa daaih bun ninh mbuo, a'hneiv bun ninh mbuo baqv, mv ndortv nyaanh oc, tengx ninh mbuo bun ninh mbuo baqv. Naaiv maaih deix za'gengh gamh nziex nyei nyungc, ninh mbuo ganh hnangv nor bieqc hnyouv dorngc bieqc hnyouv zuqc yie mbuo mv hiuv lorqc oc. Naaiv ninh mbuo ganh maaih hnyouv gamh nziex nor ninh mbuo mv baqv nor se mv benx haaix nyungc. Weic zuqc dauh dauh ganh maaih dauh dauh nyei maengc, dauh dauh ganh mbungh ganh ganh. Liuz nor baac hungh jaa a'hneiv nyei baqv. Naaiv ih zanc naaiv ndau wuov nzengc nzengc naaiv benx ndau wuov ndie dongh ndau wuov mbuo heuc Moderna fai Pfizer nor, daaih taux yie mbuo guoqv camv aqv. Ih zanc daaih baqv jienv. Nor wuov, ceng fin-saeng wuov yiem haaix norm mbung gapv zunv zoux leiz-baaix nyei jauv lo haaix hnangv nor, yiem Laauv deic mbung guai oix mbenc Christmas Yesu cuotv seix zipv nyei jauv hnangv nor. Da'nyeic wuov yie mbuo mv baac hnamv jienv nyei. Da'nyeic wuov leiz-baaix nyei jauv nor yie mbuo dingh duqv buo norm leiz-baaix aqv. Liuz nor jiex daaih mv norm naaiv, nyei hnoi naaiv nor yie mbuo jiez gorn mienh lunx mienh daaih zoux hnangv dongh wuov gox wuov baan nor mbuox ninh mbuo dingh jienv ndaangc taux zuqc aav dangh maaih baengc nor mienh gox mienh naaic yaac gauh hei liuz gauh aqc duqv zorc liuz nor mienh lunx mienh daaih juangc jienv zoux mienh gox mienh mv gengh daaih liuz nor. Mv norm mv baac hnamv jienv nyei se gorngv yie mbuo naaiv laangz daaih mv maaih aqv liuz mv ndau fatv naaiv yie naaiv Namh Taan naaiv nor zoqc jienv njiec nor nziex yie mbuo caangh laangh daaih gapv jienv zoux mingh mv bei, juangc jienv zoux mingh wuov douc aqv. Liuz aqv, maaih camv norm dorngx nyei mv gengh duqv zoux. Camv norm saengv nyei ninh mbuo mv gengh duqv zoux, maaih baengc nyei dorngx nor ninh mbuo mv gengh duqv zoux. Mbuo ndiev domh gorn zaangc wuov bung yaac ninh mbuo yaac fih hnangv nyei mv gengh duqv gapv doic zoux leiz-baaix daaih. Da'nyeic wuov yiem Zoom fai yiem online deix nyungc jauv hnangv nor hnangv. Liuz gengh juangc jienv camv nor ninh mbuo mv gengh duqv gapv doic zoux. Zeiz nyei naaiv ninh mbuo gorngv ziex dauh gamh nziex haic nor weic zuqc maa, mv dauh gorngv maa mv baac gamh nziex haic weic zuqc wuov maa maaih camv norm baengc nor oc. Hnangv naaiv nor, gorngv mbuo maaih camv nyungc baengc nor mbuo zuqc simv deix oc. Zinh nor mbuo sin zaangc maaih camv nyungc baengc nor mbuo buangh nor gengh haiz hniev hoic mbuo nyei sin zaangc nyei. Ok. Hnangv naaiv nor wuov, Janx-Taiv deic mv bung oc, Taiv deic nyei, Meiv Guoqv nyei, Canada nyei, ฝรั่งเศส nyei, meih mbuo haaix dauh jienv duqv fungx mbuox bieqc wuov oc, fungx mbuox bieqc nyei Messenger yaac duqv fai Kaeqv Fuqv Fin-Saeng nyei Messenger yaac duqv oc. Mv zeiz nor heuc daaih a'jang wuov maaih bun jienv เบอร์โทร wuov oc, maaih i buo norm เบอร์โทร wuov, meih mbuo heuc daaih naaiv orqc liuz bun jienv meih mbuo, bun jienv mbuo nyei dorngx dauh deix nzepv liuz, caux jienv mbuo nyei qiemx zuqc lui. Mv dungx la'kuqv oc mbuo, oix nongc haaix nyungc lui fai haaix norm เบอร์ orqc, ganh naaiv fiev daaih. O feix aac, feix, mv gorngv lui nzueic haic, gaanv deix fungx, oix longc nor gaanv deix fungx mbuox bieqc daaih oc. Orqc feix, orqc, เสื้อสวยมากค่ะ. Haaix nor fungx mbuox bieqc hnangv haaix nor haih fungx bieqc se fungx bieqc nyei Messenger fai orqc fai heuc wuov, heuc mingh aav meih wuov yietc duqv oc. Heuc mingh aav meih nyei Messenger yietc duqv oc feix. Wuov feix sueih zo orqc. Wuov yiem wuov jiex Namh Luqv nyei jiu-baang doic orqc hnangv naaic nor. Laah mbuo hnamv daaih aengx maaih mbu'ziex buon mbuo dingh njiec. Ih hitv nduoqc norm orqc, a'jang mbuo jiez gorn siec norm bienx, ih hitv lamh nduoqc norm. Hnangv nor mbuo aengx longc, hnangv nor wuov, hnangv nor mbuo maaic gaax wuov ndiev bung hnangv nor wuov, Janx Wangc Fin-Saeng caux Hnyangx Fin-Saeng aac, dingh deix fai ih hitv điện thoại aqv? Sekv deix fai? Zungv gaengh dingh lorqc, mv baac maaih nyungc nyamv daaih dingh jienv deix hnoi liuz wuov, hnamv daaih heuc nyei lorqc. Liuz Hnyangx Fin-Saeng aac, wuov ndiev bung hnangv nor. Ninh mbuo corc se fungx daaih jienv nyei oc. Se fungx jienv daaih nyei. Hnangv naaiv nor mbuo, hnangv mbuo aengx longc, mbuo taux nduoh norm bienx aqv. Orqc, nduoh norm bienx liuz mbuo dingh. Naaiv dangh mbuo longc nqa'haav nyei 30 buon orn deix hnyouv la'haaix, daux gaux la'haaix maah. Hnamv daaih lui nyei jauv nor mbuo dingh dingh mbuo naaiv. Liuz nor nqa'haav mienh muoz, nqa'haav ninh mbuo aengx muangx nqa'haav nor maaih aengx mbuox daaih, yie mbuo Messenger yaac duqv nyei orqc. Gorngv mbuox deix mienh muoz gorngv weic zuqc naaiv ndau wuov yie mbuo maaih 300 deix hnangv, ih zanc naaiv maaih camv dauh aqv. Njang hnoi yaac heuc duqv nyei. Nor se gorngv camv jiex 300 deix nor yie mbuo tov zuiz gorngv tov, ndau wuov gorngv japv ndutv fai mienh waac hnangv naaiv gorngv mv hiuv duqv. Mv hiuv duqv hnangv naaiv gorngv. Tov japv cuotv yietc diuh nyei lorqc. Tov japv cuotv fai orqc. Liuz nor bun duqv 300 dauh hnangv oc. Naaiv se benx zingh nyeic orqc. Zien-zien hnyouv nor za'gengh oix bun dauh dauh zungv duqv nyei lorqc. Mv baac se mangc gaax haaix dauh haih duqv nyungc hnangv, benx weic zuqc benx zingh nyeic. Hnangv nor, fin-saeng wuov mbuo nyei nqa'haav gunv bun nqa'haav ninh mbuo zipv jienv mingh duqv nyei lorqc. Gunv bun liuz wuov, za'gengh fin-saeng mbuo nqa'haav gunv bun ninh mbuo, maaih mienh tengx gunv bun ninh mbuo zipv jienv mingh duqv nyei dangv taux wuov nduoqc norm bienx. Hnangv jangx gorngv nor ih muonz mbuo mv bun mbuo mbu'njormh. Gorngv oix njormh nor zorqv điện thoại guon mborqv daic, nziex nor guaengx njiec ndiev wuom-domh mingh bun ninh. Ok. Hnangv nor, laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc, dongh ih muonz mbuo duqv bieqc naaiv daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv orqc, dienx taaih liuz mbuo lengc jeiv nyei mbuo laengz zingh Tin-Hungh orqc, yiem ih muonz mbuo duqv daaih buangh doic liuz lengc jeiv mbuo duqv zoux deix nangc nyitc nyei jauv fai mbuo duqv taan deix hnamv laanh, taan deix hnamv bun doic se maaih deix lui yiem naaiv Yesu cuotv seix zipv orqc, maaih deix lui orqc, ninh gorngv kaeqv duqv hnamv daaih liuz jiex tong caux ninh mbuo nyei gorn yaac maaih mienh muoz orqc, maaih norm baav jiu-baang dongh ninh mbuo duqv fongc horc orqc, bieqc daaih caux jienv liuc leiz naaiv deix lui, weic duqv naaiv deix lui bun cuotv weic bun mbuo hnamv jienv gorngv 300 dauh mienh orqc, oix duqv naaiv deix lui daaih zuqv jienv weic laengz zingh Tin-Hungh yaac yiem naaiv Yesu cuotv seix zipv orqc, mbuo yaac duqv jangx taux Tin-Hungh nyei en, duqv jangx taux Tin-Hungh nyei hnamv orqc, yaac bun taux mbuo hnangv naaiv nor. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv laengz zingh mienh muoz oc, duqv bieqc daaih caux jienv buangh doic yiem naaiv, yaac duqv heuc daaih fungx mbuo bieqc daaih. Wuov mienh muoz aac, se gorngv mbuo ih muonz yiem naaiv nyei orqc, dongh mbuo bieqc naaiv yiem naaiv muangx nyei mienh orqc, ih muonz mbuo haiz heuc mv tong daaih heuc mv gaengh duqv orqc, wuov Yunh Hiaang fin-saeng, Zang Wangc fin-saeng nor daaih heuc mv duqv nor, ninh mbuo ih muonz heuc liuz mv tong nor se maanc heuc jienv mingh, gorngv heuc mv tong nor njang hnoi maanc heuc yietc duqv nyei oc. Dongh ih muonz mbuo bieqc daaih yiem naaiv deix nyei mienh orqc, hnangv naaic nor. Liuz aeqv, mangc gaax lauh deix wuov bung nor hnamv daaih nzengc nyei orqc, ceng fei fin-saeng. Hnamv daaih nzengc fei maaih 11 dauh, duqv 11 dauh naaic orqc. 15 dauh maiv loh. O, 15 dauh. Duqv 15 dauh, mv haiz aqv, mv haiz nor heuc daaih. O, duqv 15 dauh, hnamv daaih nzengc nyei. Hnangv naaiv nor aengx maaih maanc orqc, maaih maanc heuc jienv mingh gorngv dongh wuov mbuo ih muonz bieqc daaih bieqc naaiv nyei naaiv deix mienh orqc, se duqv hiuv hnangv naaiv liuz, mbuo heuc hnangv naaiv liuz mbuo yaac duqv jiu tong yiem ih muonz nyei mienh orqc. Hnangv naaiv nor liuz, nqa'haav meih mbuo nqa'haav bieqc daaih nyei, nqa'haav nzuonx daaih aengx da'nyeic, ganh nzunc aengx daaih muangx zuqc yiem naaiv nor, heuc daaih hnamv daaih ziangh hoc jiex lauh nor, mv zuqc heuc daaih orqc, ziangh hoc zingh, ziangh hoc jiex mingh aqv. Hnangv naaiv nor, laengz zingh oc, laengz zingh wuov mbuo duqv bieqc daaih caux jienv buangh doic yiem naaiv liuz duqv ih muonz orqc, duqv mbenc duqv jiu tong, yaac laengz zingh orqc, naaiv deix mbuo dauh fin-saeng orqc bieqc daaih caux jienv liuc leiz weic naaiv kang gong. Wuov, yie mbuo Taiv deic mv bung caux Laauh deic mv bung nor se gauh mv nangc camv nor, mv nangc nyauv wuov. Yangh fin-saeng caux Zanh Wangc fin-saeng orqc, ninh mbuo i dauh, ninh mbuo hnangv Janx-Zei bung gengh orqc, ninh mbuo jorm hnyouv yaac maaih mienh bieqc daaih muangx camv. Yaac hnangv nor nor ninh mbuo nor gauh nyauv deix orqc. Hnangv naaic nor se laengz zingh orqc, duqv ninh mbuo bieqc daaih tengx jienv orqc. Hnangv naaic nor, mbui loh, gunv zipv gunv fiev jienv orqc. Hnangv naaic nor, mienh muoz laengz zingh orqc. Hnangv nor dongh meih mbuo Taiv deic deix nongx gaengh duqv fungx mbuox bieqc yiem nyei Messenger fai yiem Kaiv Fuqv Fin-Saeng Messenger oc, Meiv Guoqv deix orqc, Canada wuov deix nor gunv fungx oc, ฝรั่งเศส duqv gunv maaih maanc fungx jienv daaih orqc. Hnangv naaic nor, mienh muoz yiem naaiv norm ziangh hoc, se gorngv haaix dauh orqc qiemx zuqc orqc maaih haaix nyungc oix daux gaux, daux gaux weic nor tov orqc, tov fiev deix orqc, fiev deix hlo dauh njiec naaiv daaih bun mbuo duqv juangc jienv daux gaux deix orqc. Hnangv naaic nor, liuz lengc jeiv nyei orqc, da'yietv kang hnamv daaih orqc, da'yietv kang dongh mbuo oix juangc jienv daux gaux nyei jauv se orqc, hnamv jienv lamh taux Yesu cuotv seix zipv aqv. Liuz aeqv, mbuo oix, mbuo hnamv daaih norm-norm dorngx yiem naaiv lungh ndiev orqc, norm-norm dorngx mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo oix juangc jienv hoqc jangx taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei domh en, dongh liouc njiec taux mbuo lungh ndiev mienh se bun Ziouv Yesu Giduc cuotv seix njiec naaiv baamh gen daaih. Nor bun mbuo daux gaux weic orqc, naaiv deix jauv bun mienh muoz mbenc hnyouv sienx wuov deix haih hoqc hiuv zieqv duqv Tin-Hungh en camv jienv faaux. Liuz aeqv, lengc jeiv nyei aengx daux gaux weic dongh ziex norm dorngx orqc, hnamv jienv ninh mbuo mbenc jienv oix taan deix kuv fienx yiem naaiv deix caamx weic bun maiv hiuv duqv nyei mienh, maiv gaengh duqv sienx nyei mienh, haih bun ninh mbuo maaih qangx duqv daaih hiuv, duqv daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv naaic nor liuz aeqv, bun ninh mbuo haih duqv daaih sienx kaux Tin-Hungh zipv hnamv yiem naaiv Yesu cuotv seix zipv nyei qangx orqc. Hnangv naaic nor tov wuov Zaamv Nangc Fin-Saeng aac, tov Zaamv Nangc Fin-Saeng div orqc, div mbuo daux gaux weic deix naaiv deix hlo dauh oc. Liuz aeqv, dangv aengx jangx taux hnangv jangx gorx-kaeqv gorngv nor, yiem naaiv orqc wuov dienx taaih oix mbenc jienv orqc, maaih i muonz buo muonz nyei dorngx fei dongh oix mbenc naaiv orqc, oix mbenc jienv orqc wuov cuotv zoux hoqc Yesu cuotv seix zipv yiem naaiv dienx taaih orqc. Yaac daux gaux hnangv nor haih lorz fin-saeng, hnangv nor haih maaih mienh muoz duqv bieqc daaih juangc jienv orqc, jangx taux Yesu orqc. Hnangv naaic nor, hnangv naaic nor tov wuov Zaamv Nangc Fin-Saeng div mbuo orqc, yietc zungv daux gaux weic dongh yie duqv taan daaih nyei naaiv oc. Tov fin-saeng kuaaiv maiv zaqc. Mv haiz fin-saeng nyei qiex. Ok. Mbuo daux gaux taux wuov, bun wuov mienh sienx jaa camv faaux nor fai fin-saeng gorngv oc. Aengx daux gaux weic yiem naaiv deix caamx se mbuo mbenc jienv oix mbenc hoqc Yesu cuotv seix nyei zipv orqc, liuz bun norm-norm dorngx dauh dauh dongh ninh mbuo mbenc jienv hoqc Yesu cuotv seix zipv orqc, bun ninh mbuo aengx jangx taux Tin-Hungh nyei en, maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Liuz maaih ziex norm dorngx dongh ninh mbuo, maaih ziex norm dorngx dongh ninh mbuo taan kuv fienx orqc, ninh mbuo oix mbenc Christmas taan kuv fienx, zunh kuv fienx yaac bun mienh haih duqv bieqc daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh. Yaac yiem jienv naaiv dienx taaih yaac oix mbenc Christmas cuotv yiem naaiv dienx taaih naaiv orqc, yaac bun Tin-Hungh ganh ceix fuqv orqc, bun mbuo haaix nor haih liuc leiz mbenc weic haih bun mienh duqv zipv fuqv yiem naaiv. Yie mbuo ceng taaih mbuo nyei lungh zaangc Die, Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv bun yie mbuo ih muonz za'gengh maaih naaiv norm qangx longx haic, dongh yie mbuo duqv juangc jienv nor yiem naaiv dienx taaih duqv dongh wuov gox mengh cuotv taux da'yietv nyungc yie mbuo zoux nyei gong, se yie mbuo oix bun mienh zieqv duqv gorngv Ziouv nyei zingh nyeic, Ziouv bun taux yie mbuo. Hnangv haaix nor bun maaih mienh jorm hnyouv nyei bieqc daaih muangx dienx taaih. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv. Mv baac lengc jeiv ih muonz yie div dorng mbuo maaih biaa dauh juangc jienv naaiv gu'nyuoz div dorng wuov daux gaux jouh meih Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo duqv gorngv jiex daaih yiem ih hnyangx 2021 nyei ziangh hoc, yie mbuo za'gengh ndau wuov bungx ndortv sienx fim camv nyei, sienx fim yaac namx yietc camv nyei. Ziouv aac, Ziouv aac, Ziouv, weic COVID-19 cuotv daaih, yie mbuo hiuv duqv gorngv zoux bun lungh ndiev dauh dauh za'gengh namx hnyouv camv yaac guangc Ziouv camv. Ziouv aac, mv baac yie mbuo ih hnyangx 2021 nyei ziangh hoc, ndau wuov yie mbuo aav lamh kaux dongh wuov bun cuotv seix zipv aqv, Ziouv aac. Mv baac mv norm hnyangx naaiv yie mbuo za'gengh haiz njien-youh a'hneiv orn-lorqc, yie mbuo duqv maaih ziangh hoc, yaac duqv maaih ndau wuov juangc jienv fu-sux ceng taaih meih Ziouv Tin-Hungh. Mv baac weic yietc hnyangx jiex daaih yie gapv zunv zoux daaih maaih deix yie mbuo nyei sienx fim za'naaic ndortv njiec, yie mbuo nyei sienx fim njormh. Ziouv aac, tov Ziouv dongz zuqc tengx jienv yie mbuo nyie daaih bun yie mbuo mv dungx ndortv Tin-Hungh nyei en. Mv gunv gorngv yie mbuo duqv gapv zunv fai maiv duqv gapv zunv, yie mbuo duqv mingh buoqc zaangc yiem leiz-baaix dorngh fai maiv duqv mingh, Ziouv yaac bun yie mbuo mv gunv yiem lengc jeiv nyei dorngx yie mbuo yaac mv la'kuqv Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac. Mv baac maaih norm baav dorngx fai maaih norm baav deic-bung ninh mbuo duqv bungx nqoi nyei ziangh hoc, ninh mbuo oix bangc dongh Yesu cuotv seix zipv norm hnoi, ninh mbuo oix weic zunh kuv fienx, weic douc Ziouv nyei mengh, weic oix bun lungh ndiev dauh dauh hiuv taux Ziouv nyei njoux en, Ziouv aac. Mv baac se gorngv duqv nor, tov Ziouv ganh ceix fuqv ceix en, yaac bun dauh dauh dongh wuov zoux mbenc zipv fai mbenc wuic nyei mienh, bun ninh mbuo zunh duqv mbenc nyei wuic, za'gengh hnangv ndau wuov duqv siou Ziouv nyei, tengx Ziouv siou Ziouv nyei gaeng-zuangx dongh wuov lungh ndiev baamh mienh bun mbuo ndortv njiec zuiz wuov deix. Ziouv yaac bun mbuo duqv dorh Ziouv nyei kuv fienx zunh taux ninh mbuo, bun ninh mbuo lingh wuonh duqv da'nqaang nzuonx daaih yaac duqv njoux yiem Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec Ziouv nyei en. Liuz Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv dongh mv deix caamx, dongh mv deix hnoi, yie mbuo za'gengh hnangv ih zanc nor yie mbuo aqc duqv mbenc nyei, mv baac se gorngv Ziouv koi jauv, Ziouv mbenc bun yie mbuo nor, yie mbuo yaac za'gengh sienx dingc gorngv Ziouv nyungc-nyungc Ziouv zoux duqv nyei, maiv maaih nyungc Ziouv zoux mv duqv. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv ganh caux mbuo dongh yiem. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv yaac tengx njiec yiem naaiv dienx taaih yie mbuo, wuov naaiv Jiem Fin-Saeng mbuo caux naaiv Fin-Saeng mbuo yaac fih hnangv nyei. Ziouv aac, ninh mbuo oix yiem naaiv dienx taaih oix mbenc jienv lorz fin-saeng zunh kuv fienx fai mbenc zipv yiem naaiv dienx taaih bun cuotv, lengc jeiv Facebook fai yiem Zoom fai yiem haaix yaac baac, Ziouv ganh bun mbuo haih duqv longc deix wuov cuotv daaih nyei jauv-louc benx longc jaa-dorngx zunh kuv fienx. Ziouv ganh tengx jienv bun ninh mbuo, bun ninh mbuo yaac maaih qaqv maaih cong-mengh. Ziouv ganh ceix njiec liuz yaac lorz duqv fin-saeng dongh wuov div dorng tengx Ziouv douc waac yiem naaiv benx Ziouv nyei bou, douc cuotv daaih nyei waac bun dauh dauh zipv muangx nyei ziangh hoc za'gengh haih dongz zuqc ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo fingx nzuonx, bun ninh mbuo yaac sienx kaux Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec Ziouv nyei en. Yie mbuo juangc jienv daux gaux nyei, yie mbuo fungx bun Ziouv. Yie mbuo dongh wuov yie mbuo tov nyei, yie mbuo yaac tov Ziouv yaac bun ei Ziouv nyei eix bun yie mbuo. Mv zeiz hnangv yie mbuo baamh mienh nyei eix hnamv cuotv maiv doix Ziouv nyei. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx yie mbuo. Laengz zingh Ziouv. Daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ok. Nor mbuo mangc gaax yiem naaiv, mangc gaax mienh muoz haaix dauh oix qiemx zuqc daux gaux nor gunv fiev daaih oc, fiev daaih liaqc daux gaux weic. Laah, cingx daaih maaih dauh heuc ndau wuov Dalika Saettern, ninh mbuo hnamv daaih benx nyiec guoqv nyei mbuox mbuo, mv baac buatc fiev Janx-Taiv nzaangc. Ninh gorngv daux gaux weic deix ninh nyei maa nor orqc, daux gaux weic deix ninh nyei maa sienx fim, bun ninh maa maaih sienx fim gauh wuonv jienv faaux nor oc. Dauh heuc Dalika Saettern, Saettern. Ih hnangv fin-saeng aac, tov tengx zipv norm hoc dauh orqc. Tov tengx zipv jienv norm hoc dauh a'dangv daux gaux weic naaiv oc, weic eix naaiv nor. Ninh gorngv tov daux gaux weic ninh maa nor orqc. Bun ninh maa maaih sienx fim nor orqc. Liuz aengx caux jienv naaiv dauh oc. Aengx tov daux gaux weic naaiv dauh dorc Liuh Ziou dorc orqc, dongh ninh wuov butv มะเร็ง fai yie wuov borqc piom nyei baengc wuov orqc. Hnangv naaiv nor ih zanc zuqc bun เคมี fai orqc. Hnangv naaiv nor tov daux gaux weic, tov Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac bun jiex morz bun nyei ndie haih zorc duqv yaac aengx tov Tin-Hungh ganh yietc korv-lienh aengx zorc orqc, Liuh Ziou dorc orqc. Hnangv naaiv nor da'nyeic dauh wuov dorc yietc fiev daaih orqc, tov daux gaux weic yiem naaiv. Dauh ndau wuov maaih dauh heuc ndau wuov latte กาแฟ orqc, za'gengh กาแฟ latte ninh, latte กาแฟ. Ninh gorngv daux gaux weic deix ndau wuov zoux saeng-eix aqv, ndau wuov maaic deix bouc torng. Daaih yiem Zingh Maix oc, yiem Zingh Maix maaic deix bouc torng. Daux gaux weic deix ndau wuov nyei saeng-eix yiem Zingh Maix weic zuqc hnamv daaih buangh zuqc norm wuon-baengc nor za'gengh mienh mv nangc cuotv daaih lorz nyanc lorz hopv nyei jauv la'haaix gamh nziex fai nor zoqc deix nor ndau wuov zoux saeng-eix maaic ga'naaiv nyei mienh nor haiz kouv dien nor daux gaux weic deix ndau wuov dauh latte กาแฟ. Aengx tov jaa naaiv oc, naaiv dorc orqc, dorc Meix Zoux Paan gorngv tov fin-saeng mbuo tengx yie nyei dorn daux gaux oc orqc, ninh maaih nyutc zeiv nyei baengc orqc. Hnangv naaiv nor tov daux gaux weic Meix Zoux dorc nyei dorn orqc, maaih nyutc zeiv, ninh nyei dorn orqc, maaih nyutc zeiv nyei baengc. Liuz maaih dauh ndau wuov zaax jienv nziaamv nor orqc, zanc-zanc zaax jienv nziaamv yaac zuov jienv, aengx zuov jienv tiuv nor orqc, tiuv, zuov jienv tiuv naaiv nyutc zeiv, nyutc zeiv oc, nyutc zeiv. Hnangv naaiv nor. Ok. Kaux fai maaih dauh laaih jang meih buatc fai mv daaih heuc Kaeqv Haa Zeux nor, mv daaih meih buatc nyei fai? Mv gaengh oc, mv gaengh buatc oc. Ninh gorngv tov fin-saeng gorx mbuo tengx daux gaux oc. Yie nyei jaang mun daaih lauh haic aqv oc. Tov fin-saeng mbuo tengx daux gaux weic deix. Ninh jaang mun lauh haic nor, mv daaih heuc kaeqv haa nor. Kaeqv hiaang, benx baac heuc kaeqv haa la'zioux mienh. Kaeqv haa, kaeqv haa, kaeqv haa. Wuov Việt Nam bung naaic, haa eix leiz se m'sieqv dorn fai kaeqv haa kaeqv? M'sieqv dorn, m'jangc dorn nor, zuqc heuc kaeqv hnyouv nor kaeqv. Heuc kaeqv hnangv lorqc, haa kaeqv nor. Haa kaeqv oc. Kaeqv haa. Ok, hnangv nor daux gaux weic mv deix ndaangc leiz dangh mbuo aengx nzuonx daaih oc. Hnangv nor hnyangx saeng, div mbuo daux gaux weic mv deix haaix dauh oc. Nor yie jaa deix dien tov hnyangx saeng daux gaux weic yie mbuo hmuangv doic, yie mbuo hmuangv doic nqaeqv wuov baengc, zuqc nyei sieqv mingh gox sou liuz buangh zuqc wuov dauh janx-sieqv benx baengc daaih, ih zanc nzuonx daaih buangh zanc maa mbuo yietc zungv daaih nqaeqv baengc yiem jienv lengh nyei. Tov zuiz haaix dauh caux haaix dauh oc. Jangx deix aqv. Laaih meih aengx gorngv gaax, yie gorngv nyei nor maaih. Ih zanc duqv fiev duqv haaix dauh mbu'ziex dauh nyei aqv? Duqv Zanc Wangc hnangv, wuov deix zungv duqv Zanc Wangc fin-saeng. Ok, hnangv nor aengx wuov kaeqv haa nor, kaeqv orqc. Daux gaux weic kaeqv. Liuz aengx daux gaux weic Liuh Ziou Dorc orqc, Liuh Ziou Dorc. Ninh benx piom nyei baengc. Liuz aengx caux jienv wuov Meih Zou Dorc, ninh nyei dorn orqc benx wuov nyutc zeiv nyei baengc, oix zuqc saax jienv nziaamv liuz zuov jienv oix tiuv wuov nyutc zeiv nor. Aengx caux maaih dauh heuc Ndaa Liqv Gaa, daux gaux weic ninh nyei maa sienx fim. Ninh maa siang-sienx benx haaix norm benx lorqc, tov daux gaux weic deix. Ok, hnangv nor, tov fin-saeng div mbuo liuz dangh mbuo aengx nzuonx daaih oc, se maaih camv dauh ninh fiev daaih dangh mbuo aengx daux gaux weic. Nor mbuo juangc jienv daux gaux maah. Zaangc Diex Ziouv aac Ziouv, yie mbuo ceng taaih meih oc. Meih se yie mbuo Tin-Hungh, yaac zoux yie mbuo ndau kaux nyei dorngx, zoux yie mbuo weih wuonv nyei zingh wuov dauh Ziouv. Ih zanc yie mbuo daux gaux naaiv, jangx taux yie mbuo mienh muoz qiemx zuqc meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo gengh jouh meih, tov meih huin hmien nzuonx daaih mangc yaac tengx naaiv deix meih nyei naamh nyouz, dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei baengc. Tov Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh tengx ndau wuov Zanc Wangc fin-saeng caux ninh nyei hmuangv doic mbuo, ninh nyei fu'jueiv buangh zuqc naaiv deix COVID-19. Tov Ziouv ganh sung meih nyei buoz tengx jienv ninh, bun ninh mbuo maaih za'eix haih lorz ndie tengx ninh mbuo, yaac tengx, tov Ziouv ganh tengx ninh mbuo zunc cuotv deix baengc cuotv ninh mbuo sin, beu goux jienv ninh mbuo hmuangv doic. Ih zanc se cách ly nyei ziangh hoc, ninh mbuo zungv duqv buangh doic, tengx doic. Tov Ziouv ganh zoux ninh mbuo Ziouv, orn ninh mbuo hnyouv, beu goux ninh mbuo hmuangv doic, yaac ceix fuqv caux ninh mbuo hmuangv doic baengh orn nyei. Weic naaiv maaih qaqv maaih sienx fim gan longx meih Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo aengx daux gaux weic naaiv kaeqv haac. Ninh za'gengh qiemx zuqc meih Ziouv tengx ninh. Mv gunv yie mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh buangh zuqc nyei ndongc haaix hniev, mv baac Ziouv ganh buatc nzengc. Ziouv gorngv yie mbuo biei baeqc fai jieqv, Ziouv zungv saauv nzengc. Ziouv gorngv yie mbuo hnamv mv taux nyei sic, hnamv mv zaaic nyei, Ziouv zungv tengx yie mbuo. Tov Ziouv ganh tengx naaiv kaeqv haac oc. Beu goux yaac tengx ninh sin zaangc henv, dongh ninh buangh zuqc nyei. Tov Ziouv ganh jaiv nqoi, yaac tengx ninh hingh jiex. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, aengx tov Ziouv Zaangc Diex tengx taux ndau wuov Liuh Ziou, ninh benx piom nyei baengc. Zaangc Diex Ziouv aac, tov meih ganh zorc bun ninh mbuo, ninh nyei ndau wuov sin zaangc buangh nyei jauv, buangh nyei baengc, haih duqv longx nzengc yiem meih Ziouv nza'hmien baengh orn. Zaangc Diex, maiv gunv yiem hnyouv nyei baengc, yie mbuo hluo mv taux, mv fai ndie-sai zungv haih maaih ndie zorc mv taux, mv baac meih zoux yie mbuo domh ndie-sai nyei Ziouv, meih haih sung meih nyei maaih qaqv maaih hatc maaz nyei buoz hluo taux naaiv dauh Liuh Ziou, gorngv taux ninh nyei piom benx nyei baengc, bun ninh haih duqv longx nzengc, duqv baengh orn. Zaangc Diex, yie mbuo gengh tov meih nyei Singx Lingh nyei qaqv tengx ninh oc, bun ninh haih ndau wuov diev duqv jiex mingh ninh mv deix baengc, yaac bun ninh sin zaangc haih henv daaih, mborqv duqv hingh mv deix baengc liuz, bun ninh maaih qaqv maaih baengh orn, maaih sienx fim, sienx longx meih, fu-sux meih. Tov Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh aengx tengx naaiv Meix Zouv Dorc nyei dorn. Ninh benx wuov ih zeiv nyei baengc, se ih zanc oix zuqc saaix jienv nziaamv. Mv lauh hnamv daaih Ziouv maiv gaengh koi jauv bun naaiv ndie-sai haih maaih za'eix hnangv nor haih tengx zorc mv fai hnangv nor haih daav za'eix. Ndau wuov tengx ninh tiux ninh nyei nyutc zeiv. Zaangc Diex ninh benx mienh lunx mienh nyei, mv baac ninh gengh qiemx zuqc meih Ziouv aac. Ziouv meih ganh zorc, meih ganh sung meih nyei maaih qaqv maaih hatc maaz nyei buoz hluo taux ninh nyei ipc zeiv, bun ninh ipc zeiv haih ndau wuov tengx ninh haih saaix duqv nziaamv. Liuz bun ninh nziaamv-saqv haih maaih gaux tengx ninh sin zaangc haih maaih wangc siangx baengh orn daaih, maaih qaqv maaih sienx fim. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie zorqv ninh nyei baengc fungx bun Ziouv. Se gorngv maaih haaix nyungc Saadaan maaih haaix nyungc hiuang orqv gengh borqc longc mv deix naanc zingh hoic ninh yaac tov Ziouv ganh zorqv nqoi. Tov Ziouv meih Singx Lingh meih qaqv meih hatc maaz ganh tengx jienv bun ninh haih duqv longx duqv baengh orn. Tengx jienv naaiv Mbe^li^kaa, ninh gorngv taux ninh nyei hmuangv doic buangh nyei jauv. Tov meih Ziouv ganh ziux goux mang goux zorc, mv gunv yie jangx mv zaaic fai mv hiuv mv taux ninh dongh ninh buangh nyei, mv baac Ziouv meih buatc, Ziouv meih hiuv nyei, weic zuqc ninh zungv cuotv nzuih gorngv mbuox meih Ziouv mi'aqv. Tov meih sung meih maaih qaqv nyei buoz hluo taux maan taux ninh nyei sin, ninh mun nyei dorngx, bun ninh nyei baengc haih ndutv ninh nyei sin. Norm ziangh hoc bun ninh mbuo haih duqv hmuangv doic duqv longx nzengc daaih, maaih baengh orn, maaih qaqv, maaih sienx fim. Yie mbuo gengh laengz zingh meih. Meih ziangh jienv nyei Ziouv, dongh norm ziangh hoc meih ganh yiem gormx norm-norm dorngx, yaac hiuv duqv dauh dauh mienh qiemx zuqc meih nyei. Ziouv gorngv, se gorngv yie mbuo haaix dauh kouv hnangv nyiex ga'naaiv hniev, gunv daaih lorz meih, meih oix tengx jaiv nqoi mv deix mienh muoz buangh mv deix naanc zingh, buangh mv deix youh nzauh, bun ninh duqv baengh orn, duqv orn-lorqc. Zorqv ninh mbuo fungx nzengc bun Ziouv, zuqc Ziouv gunv njiec maanc goux zorc oc. Yie mbuo laengz zingh ceng Ziouv daux gaux dengv suiv mbuox. Aamen. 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 Ok. Laengz zingh hnangv fin-saeng oc. Hnangv mbuo aengx da'nqaang daaih aengx mangc nzuqc loh, a'jang aengx maaih camv dauh nyei fiev deix nor mbuo aengx longc naaiv norm ziangh hoc aengx daux gaux weic deix dien. ลาเต้กาแฟวะ นี่ หมายกาแฟเจ้า อาจารย์แก้วตุ๊กตะกา Zoux saeng-eix nor, wuov ceng aac, ceng fin-saeng oc, tov wuov ceng zipv naaiv norm naaiv deix hoc dauh oc. Ok. Da'yietv wuov, gorngv kaeqv gorngv wuov latv wuov ninh zoux saeng-eix nyei jauv nor fai? Ninh maaic น้ำเต้าหู้ oc, yiem zingh maaic. Naaiv dauh Youz oc, Youz fai Youz, daux gaux weic naaiv dauh Youz ninh. Daux gaux weic naaiv dauh Youz dongh ninh zoux saeng-eix oc, maaic da'boc wuom yiem zingh maaic nor oc, gorngv kaeqv. ลาเต้ ninh benx ว่า muoc, benx ลาเต้ nor. Muoc, heuc muoc, ninh longc mbuox yiem naaiv heuc ลาเต้ mv baac ninh ging jienv ninh mbuox heuc nyungc hiuv mbuo heuc muoc nor duqv lorqc, ninh benx se dorn heuc muoc. Ok. Aengx naaiv bienh daux gaux, ninh maaih youh nzauh camv, maaih baengc caux youh nzauh nyei jauv oc. Ndau wuov dauh Meix Zou, bienh Meix Zou oc. Ninh gorngv yietc dingc daux gaux weic tiux faaux guaaih mi'aqv, mangc hingh. Daux gaux weic naaiv dauh ninh gorngv heuc tov daux gaux weic naaiv dauh Fuqv Orn oc, ninh butv nziaamv, nziaamv, nziaamv nyouh baengc oc, nziaamv nyouh, yiem Yauh Nyaanh Gorx nyei jiu-baang mienh oc nor, hnangv naaiv nor. Heuc Fuqv Orn oc, ninh nziaamv nyouh nyei baengc nor, tov daux gaux weic. Ndau maaih dauh laah ndau wuov Tong Baaux, Tong Baaux fin-saeng fai? Ninh gorngv, o, zeiz nyei oc, Tong Baaux fin-saeng. Ninh tov daux gaux weic njang hnoi mingh baqv ndie nor. Njang hnoi mingh baqv ndie, daux gaux weic deix. Bun zuqc fangx, bun zuqc nyei fangx fai? Fangx, wuov, Zanc Wangc fin-saeng gorngv ninh koi duqv ninh fangx naaic, mv zeiz fin-saeng gorngv-kaeqv ninh yiem, mv guon oc, meih ganh mangc gaax. Koi meih nyei camera, meih nyei gorngv. Hnangv naaiv aengx daux gaux weic naaiv dauh oc, tov daux gaux weic yie caux taux kuangv, caux taux kuangv. Ndau wuov Jauc Daac Guangv oc. O, Jauc Daac Guangv. O, ceng aac, fiev jienv oc, Jauc Daac Guangv oc. Tov laengz zingh fin-saeng mbuo tov daux gaux weic yie mbuo naaiv, yie mbuo naaiv nyei jiu-baang maaih sienx fim oc. Yie Orv Da'guang oc, Da'guang yiem Janx-Zei Guoqv oc. Haaix Nzang, Haaix Nzang Saengv, Haaix Nzang Saengv. Hnangv naaiv nor, tov daux gaux weic aengx mangc gaax maaih deix ganh dauh fai hnyangx fin-saeng aqv, tengx mangc deix oc. Naaiv maanv yaac gorngv ninh benx jaiv mun nor, tov daux gaux weic ninh. Ih zanc nyanc jienv ndie nor. Heuc hiuv nor. Ndau wuov Zanc Maanv nor. Mv dauh heuc Bungx M'Fin nor, Bungx M'Fin. Tov fin-saeng mbuo daux gaux weic yie oc. Yie nyei maa, maa Zeux M'Zaih oc, benx jaiv mun daaih lauh haic oc, yaac mv longx nor, tov fin-saeng mbuo daux gaux weic oc, oc, jaiv mun oc. Ninh nyei maa nor oc, ninh nyei maa heuc Zeux M'Zaih nor oc. Liuz aengx maaih dauh wuov M'Jiouh nyei, M'Jiouh nyei i dauh fu'jueiv benx sin sietv daaih lauh camv hnyangx nyei, mv baac lorz camv nyungc ndie nyei nyanc mv longx, tov mbuo daux gaux. Heuc hnyouv fai? Fin-saeng aac, ninh mbuo fu'jueiv mbuo fai? Dongh naaic gorngv sin sietv naaic. Sin sietv naaic maaih dauh heuc Guang. Guang. Maaih dauh heuc ndau wuov Hongh. Hnangv maaih dauh heuc ndau wuov Siemv Fongc Jiem nor, ninh gorngv benx jaiv mun daaih duqv i buo norm leiz-baaix nor, tov daux gaux weic. Siemv Fongc Jiem. Siemv Fongc Jiem. Siemv Fongc Jiem, leiz siemv mienh oc. Jangx maaih dauh heuc, ndau wuov jangx maaih dauh heuc Liuz Lakv nor, heuc Liuz Lakv orqc. Ndau wuov ninh gorngv ninh nyei maaih sin zaangc nyei baengc, sin zaangc nyei baengc. Ninh gorngv oix bun ninh longx, tov Tin-Hungh zorc longx ndaangc Yesu zuqc seix zipv naaiv, oix maaih baengh orn nyei, jiex Yesu zuqc seix zipv naaiv. Heuc Liuz Lakv nor, ninh sin zaangc nyei baengc. Jangx mv dauh jaiv mun naaiv jangx duqv doqc nyei fai lorqc wuov, ninh gorngv heuc Qiemx, Qiemx Pong Qiemx. Jaiv mun duqv buo norm leiz-baaix aqv nor oc. Doqc nyei, ok. Maaih dauh naaiv heuc Zanh Hienh, naaiv Huaang Zanh Hienh. Ninh se benx leiz-yangh mienh nor, ninh tov daux gaux weic ninh butv ndau wuov fa'haac oc, benx fa'haac yiem wuov norm gorn nor. Ok. Heuc hnyouv nor, fin-saeng gorngv. Ndau wuov Yangh Zanh Hienh. Zanh Hienh nor. Zanh Hienh. Ok. Hnangv nor dangh mbuo dauh heuc Kienx Dangc, fiev daaih da'laaih buatc. Cietv, Cietv oc, naaic Dangc Cietv. Dauh naaic Dangc Cietv ninh gorngv tov daux gaux weic ninh nyei fu'jueiv mbuo nor lorqc. Yiem fu'jueiv ganh yiem bung, domh mienh ganh yiem bung naaiv ninh nyei, ninh yiem jangc dorn nor, naaiv benx ninh mbuo muoc mv baac lorqc, yiem ndiev zaah mangc saeng mbuo fatv nyei naaic. Cietv ninh nyei fu'jueiv yiem naaiv baqv bung nor, ninh ih zanc ninh yiem naamh bung naaic. Mv haih lorz zinh nyaanh nzuonx daaih mangc, weic zuqc wuov maaih wuonh baengc daaih nor, daux gaux weic deix. Ok. Maaih wuov, maaih dauh Ziouv Fongc Youz nyei m'sieqv dorn wuov, ih hnoi mbuo gorngv wuov oc, ninh nyei m'sieqv dorn jaang benx มะเร็ง wuov, haiz mi'aqv, mv baac ih zanc corc gaengh longx nor, tov mbuo daux gaux. Heuc hnyouv fai ninh mbuo fin-saeng? Ziouv Fongc. Ziouv Fongc. Ziouv Fongc. Hnangv naaiv nor mbuo se daux gaux setv yiem naaiv oc. Mbuo hnangv nor laengz zingh oc mienh muoz, hnoi mbuo ih muonz nyei daux gaux nyei setv ndongc yiem naaiv oc. Hnangv nor dangh mbuo tov ceng daux gaux liuz dangh mbuo aengx nqa'haav setv mueiz mbuo aengx daaih jiu tong diqv dien liuz mbuo ih muonz nyei ziangh hoc nzengc. Nor aengx tov wuov, nqa'haav laai dauh ninh gorngv Sudaa oc, Sudaa, tov daux gaux weic m'jangc dorn oc, bun maaih sienx fim oc, bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh oc, yaac oix zuqc baqv วัคซีน oc, mv baac gamh nziex nor bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh oc, mv zuqc gamh nziex baqv วัคซีน nyei jauv oc. Ok, hnangv naaiv nor, mienh muoz, hnangv yie mbuo daux gaux nyei jauv se hnangv naaiv orqc. Hnangv nor tov wuov Zanc Waac, Ceng orqc, Ceng nyei fin-saeng daux gaux orqc div mbuo. Yiem hlang nyei Ziouv, Zaangc Diex, yie mbuo qiemx zuqc meih maanc sic, yie mbuo kaux meih nzengc, weic zuqc meih benx yie mbuo nyei ndaauv kaux dorngx, benx yie mbuo nyei leiz-baaih, dongh wuov beu yie mbuo nyei sin zaangc, beu yie mbuo nyei maengc, beu yie mbuo nyei lingh wuonh wuov dauh Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc meih camv haic. Maaih ziex nyungc yie mbuo yiem naaiv baamh gen nyei naaiv seix zaangc, dongh yie mbuo baamh mienh zuqc buangh nyei jauv, yie mbuo mv haih zoux. Maaih nyei baengc yie mbuo baamh mienh mv haih zorc, baamh mienh mv maaih ndie zorc, fai baamh mienh mv maaih za'eix zorc. Maaih deix baamh mienh mv haih zaah mv buatc nyei baengc, zaah mv cuotv nyei baengc. Mv baac weic Yesu nor maiv maaih haaix nyungc bingx duqv mbueix. Ziouv hiuv nzengc, Ziouv buatc nzengc mouz dauh mienh nyei mun, mouz dauh mienh ninh mbuo buangh nyei jauv. Ziouv aac, yie mbuo tov kaux meih, tov meih nyei qaqv, meih nyei lingc njiec daaih taux naaiv deix mienh muoz-doic yietc zungv. Ziouv aac, meih ganh tengx ninh mbuo zorqv naaiv deix baengc cuotv ninh mbuo nyei sin zaangc. Ziouv aac, yie mbuo yaac jangx taux naaiv dauh beiv ninh mangc nyei jauv, saeng-eix nyei jauv, dongh ninh maaic dauh bouc wuom, buangh zuqc naaiv norm baengc daaih, zoux bun ninh mbuo saeng-eix nyei jauv maiv fangx mbienc fai maiv maaih mienh cuotv mingh saau nziaauc fai maaiz nyanc hopv, maaiz wuom hopv. Ziouv aac, tov kaux meih, meih nyei za'eix, meih nyei qaqv, tov meih ganh tengx zorqv naaiv deix baengc cuotv ninh mbuo yiem nyei dorngx, bun ninh mbuo nyei dorngx nyei mienh haih faaux njiec bieqc cuotv, weic bun ninh mbuo duqv maaiz maaic nyei jauv longc faaux, duqv maaic wuom, dauh bouc wuom haih duqv maaic longc faaux, fai maaih haaix nyungc la'nyauv, maaih haaix nyungc nqaeqv zuqc Ziouv ganh mbenc, bun Ziouv ganh tengx mbenc oc. Ziouv aac, yie mbuo yaac tov kaux meih, tov bangc meih nyei qaqv. Ziouv aac, yie mbuo yaac jangx taux naaiv dauh Meix Zou, dongh ninh maaih ziex nyungc kuonx hnyouv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh tengx ninh, maiv gunv ninh ganh sin zaangc nyei baengc fai hmuangv doic nyei baengc fai, fai ninh mbuo biauv zong maaih haaix nyungc sic, maaih haaix nyungc nyauv. Ziouv aac, tov fungx bun meih Zaangc Diex, dongh wuov maaih qaqv maaih lingc, haih tengx ninh mbuo, haih orn ninh mbuo nyei hnyouv, haih bun ninh mbuo duqv njien-youh nyei Ziouv. Ziouv aac, tov meih ganh tengx ninh mbuo, bun ninh mbuo haih duqv zipv baengh orn, njien-youh orn-lorqc yiem meih Ziouv nyei nza'hmien oc. Yie mbuo tov kaux meih. Ziouv aac, yie mbuo yaac jangx taux naaiv dauh Fuqv Orn, dongh ninh benx nziaamv nyouh nyei baengc. Tov Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv ganh njiec daaih yiem jienv ninh nyei sin, zoux bun ninh nyei sin zaangc maaih qaqv henv faaux, zoux bun ninh nyei sin zaangc haih zoux gong yuonh, zoux gong longx, zoux bun ninh nyei sin zaangc dongh wuov maaih nziaamv nyouh nyei baengc fai nziaamv dongh wuov, mv gunv maaih nziaamv mv baac dongh wuov mv tengx sin zaangc longx nyei nziaamv, Ziouv ganh tengx zorc bun ninh benx longx nyei nziaamv yiem ninh nyei sin zaangc, yungz ninh nyei sin zaangc bun ninh haih duqv longx faaux, haih duqv baengh orn, haih duqv henv faaux ninh nyei sin zaangc gu'nyuoz, bun ninh haih duqv wangc siangx. Tov kaux meih Ziouv, tov meih cing-nzengc nyei nziaamv njiec daaih yiem jienv ninh nyei sin, bun ninh haih duqv zipv Ziouv nyei longx nyei nziaamv daaih yungz ninh nyei sin zaangc, bun ninh haih duqv zorc longx nzengc. Yie mbuo tov kaux Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo yaac jangx taux naaiv dauh Tong Baaux, dongh ninh baqv ndie nyei jauv. Tov kaux Ziouv Tin-Hungh, Ziouv ganh tengx ninh. Maiv gunv ninh oix zuqc mingh baqv ndie fai maiv gunv maaih gamh nziex nyei jauv fai maaih hnangv haaix nor, yie mbuo yaac tov kaux Ziouv Tin-Hungh, Ziouv ganh orn ninh nyei hnyouv, Ziouv ganh tengx ninh, Ziouv ganh mbenc qaqv mbenc za'eix bun ninh, yiem ninh nyei sin zaangc, yiem ninh nyei hnyouv, bun ninh maaih dongh wuov hnyouv qaqv, bun ninh maiv zuqc gamh nziex fai dongh ninh oix baqv nyei ndie nyungc-nyungc, maiv gunv benx njiec baengc nyei ndie fai zorc sin zaangc nyei baengc nyei ndie nyungc-nyungc, yie mbuo tov kaux Ziouv, Ziouv ganh liuc leiz bun ninh, Ziouv ganh mbenc bun ninh yaac tengx ninh oc. Yie mbuo kaux meih, Yesu Giduc. Yie mbuo yaac jangx taux naaiv dauh Jaaux Da'guang, Ziouv aac, dongh bun ninh mbuo nyei jiu-baang haih maaih sienx fim hlo faaux, haih maaih sienx fim henv faaux. Ninh yaac hnamv taux ninh mbuo nyei jiu-baang mienh fai ninh mbuo juangc jienv yiem nyei dorngx yietc zungv dauh dauh dongh wuov sienx Ziouv nyei mienh. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh tipv qaqv bun ninh mbuo, Ziouv Tin-Hungh ganh orn ninh mbuo nyei hnyouv, Ziouv ganh tengx ninh mbuo, maiv gunv yiem ninh mbuo jiu-baang maaih mienh mau njiec, maaih mienh ndorpc njiec, fai maaih mienh zoux haaix nyungc dongh wuov maiv horpc Ziouv Tin-Hungh nyei eix, fai dongh wuov maiv doix Ging-Sou nyei waac, Ziouv Tin-Hungh ganh tengx jienv bun ninh mbuo haih hingh jiex naaiv deix yietc zungv nyei apv eix, dongh wuov yiem zuiz daaih nyei apv eix, yiem mienv daaih nyei apv eix. Ziouv Tin-Hungh ganh tengx ninh mbuo, bun ninh mbuo yietc zungv haih maaih sienx fim hlo faaux yiem Ziouv Tin-Hungh, haih kaux wuonv Ziouv, bangc Ziouv, zoux horpc Ziouv, yangh gan Ziouv nyei eix mingh, weic bun ninh mbuo yietc zungv haih duqv njoux yaac duqv buangh yiem wuov tin-dorngh. Yie mbuo tov kaux Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, yie mbuo yaac jangx taux naaiv dauh Manv ninh nyei jaaiv mun nyei baengc. Tov kaux meih Ziouv Tin-Hungh, Ziouv ganh tengx ninh zorc naaiv jaaiv mun nyei baengc, bun ninh haih duqv zorc longx, dongh ninh loc mun nyei dorngx. Ziouv tengx ninh zorc, Ziouv tengx ninh zorc cuotv naaiv norm mun nyei dorngx. Maiv gunv yiem mbungv fai yiem jaan, dongh ninh mun nyei dorngx, Ziouv nyei qaqv njiec mingh taux wuov mun nyei dorngx, bun ninh haih duqv zorc longx. Tov Ziouv meih sung meih maaih qaqv nyei buoz njiec tengx ninh zorc. Yie mbuo yaac kaux Ziouv, jiex bun Ziouv oc. Dongh ninh diev jienv nyei baengc, yie mbuo sienx gorngv Ziouv oix zorc cuotv yaac bun ninh duqv zorc longx. Ziouv aac, naaiv dauh m'zaaih yaac fih hnangv nyei, dongh ninh jaaiv mun nyei baengc caux jienv dongh ninh mbuo mun nyei dorngx, dongh naaiv benx jaaiv mun nyei baengc nyei mienh dauh dauh, Ziouv nyei qaqv ganh njiec yiem jienv ninh mbuo nyei sin, bun ninh mbuo haih duqv zorc longx, bun ninh mbuo maiv zuqc aengx diev naaiv norm jaaiv mun nyei baengc. Maiv gunv yiem ninh mbuo nyei mbungv, mbungv-daux nyei dorngx, maiv gunv benx nziaamv henv fai ninh gu'nyuoz mbungv-fim mbungv-daux, ninh maaih haaix nyungc zoux bun ninh mbuo mun, Ziouv nyei qaqv njiec mingh taux ninh mbuo mun nyei dorngx haih duqv zorc longx hnangv Ziouv Ging-Sou nyei waac gorngv nor. Ziouv nyei waac hnangv i maengx laic nyei nzuqc ndaauv, haih nzopv bieqc taux mbungv-fim mbungv-daux, lingh wuonh caux hnyouv gapv nyei dorngx. Ziouv aac, Ziouv nyei waac bieqc taux dongh ninh mbuo mun nyei dorngx, bun ninh mbuo haih duqv zorc longx nzengc. Tov kaux Ziouv meih. Ziouv aac, yie mbuo jangx taux naaiv dauh Guang Hongh ninh nyei sienx fim fai ninh mbuo hmuangv doic nyei sienx fim yietc zungv, tov kaux Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo haih duqv zipv sienx fim longx nyei jauv, wuonv nyei jauv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Dongh wuov jiex daaih ninh mbuo maiv maaih sienx fim nyei jauv, Ziouv ganh tengx yienc cuotv, Ziouv ganh tengx tiuv cuotv mingh, bun ninh mbuo haih duqv zipv sienx fim, dongh wuov longx nyei sienx fim, jaaix nyei sienx fim, bun ninh mbuo maaih siang-sienx fim ceix jiez yiem Yesu Giduc, bun ninh mbuo henv yiem Yesu Giduc, ninh mbuo wuonv yiem Yesu Giduc, maiv bun Saadaan, maiv bun zuiz daaih caeqv, zoux bun ninh mbuo nyei sienx fim mau njiec fai ndortv njiec. Ziouv Tin-Hungh ganh tengx jienv ninh mbuo oc. Ziouv aac, yie mbuo tov kaux meih. Ziouv aac, naaiv dauh Fongc Jiem fih hnangv nyei ninh jaaiv mun nyei baengc hnangv dongh yie tov Ziouv wuov nor, dongh jaaiv mun nyei mienh, Ziouv ganh bungx buoz hluo taux dongh ninh mbuo mun nyei dorngx yietc zungv bun ninh mbuo haih duqv zorc longx. Ninh mbuo nyei sin mun nyei baengc, jaaiv mun, jaan mun, fai mbungv-daux mun, Ziouv ganh hluo taux bun ninh mbuo haih duqv zorc longx, bun ninh mbuo haih duqv goiv yienc, maiv zuqc aengx diev naaiv norm baengc, maiv zuqc aengx ndaam naaiv norm baengc yiem ninh mbuo nyei sin zaangc. Ziouv tengx zorc cuotv zorc longx ninh mbuo. Ziouv aac, dongh naaiv dauh Liuz Lakv yaac tov kaux Ziouv meih nyei qaqv, Ziouv ganh bun ninh qiemx zuqc nyei jauv yiem ninh hmuangv doic, yiem ninh nyei biauv zong gu'nyuoz. Maiv gunv ninh qiemx zuqc nyei jauv, maiv gunv benx baengc zingh fai maaih haaix nyungc la'nyauv nyei sic, Ziouv aac, Ziouv ganh hiuv duqv nzengc ninh mbuo qiemx zuqc nyei jauv. Ziouv buatc jienv ih zanc ninh mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc, Ziouv buatc jienv ninh mbuo oix duqv zipv nyei jauv. Ziouv aac, tov meih ganh tengx ninh mbuo mbenc, bun ninh mbuo haih duqv zipv duqv wuov longx nyei jauv, horpc nyei jauv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih, yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc, yiem ninh mbuo biauv zong, yiem ninh mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, bun ninh mbuo yietc zungv haih duqv zipv longx nyei jauv yiem Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo tov kaux Ziouv jiu njiec yiem Ziouv. Ziouv aac, dongh naaiv dauh Zanh Hien yaac dongh ninh maaih fangx haac nyei baengc yiem wuov jaang fai yiem ninh sin zaangc, Ziouv ganh tengx zorqv naaiv norm baengc cuotv mingh. Yie mbuo tov kaux Ziouv meih, Ziouv meih ganh nyei qaqv njiec mingh bun naaiv norm fangx haac haih yuqc nzengc yiem ninh benx nyei dorngx, fai bun ninh haih mitc nzengc yiem ninh benx cuotv nyei dorngx, bun ninh haih fiu nzengc yiem ninh benx cuotv nyei dorngx, bun ninh haih duqv zorc longx nzengc, maiv dungx aengx bun naaiv norm fangx haac nyei baengc hoic ninh fai mun yiem ninh nyei sin zaangc. Tov kaux Ziouv oc. Ziouv aac, meih dongh wuov tengx mienh ndaam baengc yaac tengx zeqc naanc nyei Ziouv. Hnangv naaic naaiv deix baengc yie mbuo tov jiu njiec yiem Ziouv. Ziouv ganh tengx ninh mbuo ndaam yaac tengx ninh mbuo zorqv cuotv mingh, bun ninh mbuo haih duqv zorc longx. Yie mbuo yaac jangx taux naaiv dauh Cietv weic taux ninh nyei fu'jueiv. Ziouv aac, tov meih ganh nyei qaqv njiec caux yiem. Tov meih ganh nyei qaqv njiec beu jienv bun ninh mbuo haih duqv hingh jiex. Maiv gunv ninh mbuo buangh nyei jauv fai maiv gunv fu'jueiv ganh yiem bung fai domh mienh ganh yiem bung, Ziouv aac, yie mbuo yaac tov kaux meih. Tov meih ganh nyei qaqv njiec daaih beu goux ninh mbuo, bun ninh mbuo yiem haaix yaac maaih Ziouv nyei en nzie, maaih Ziouv nyei qaqv nzie jienv goux jienv bun ninh mbuo haih duqv hingh jiex, bun ninh mbuo haih duqv baengh orn nyei yiem, maiv zuqc maaih haaix nyungc hoic taux ninh mbuo, maiv maaih zeqc naanc fai maiv maaih haaix nyungc haih la'nyauv haih hoic taux ninh mbuo, bun ninh mbuo maiv gunv yiem haaix yaac maaih njien-youh nyei hnyouv, maaih baengh orn nyei hnyouv. Ziouv aac, yie mbuo tov kaux meih. Ziouv aac, dongh naaiv dauh Jouh Fongc fih hnangv nyei ninh maaih jaang mun nyei baengc, yie mbuo tov kaux meih Ziouv. Tov Ziouv meih ganh tengx zorqv cuotv naaiv norm jaang mun nyei baengc, maiv gunv ninh jaang mun benx มะเร็ง nyei baengc fai benx haaix nyungc baengc, maiv maaih haaix nyungc baengc dongh wuov Ziouv maiv maaih qaqv zorc, weic zuqc maiv maaih haaix nyungc haih jiex ndaangc Ziouv nyei eix, maiv maaih haaix nyungc jiex ndaangc Ziouv nyei qaqv. Ziux Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv, Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix, dongh wuov horpc zuqc bun ninh duqv zipv nyei. Tov Ziouv fungx njiec bun ninh, bun ninh haih duqv zorc longx, bun ninh haih duqv zipv, bun ninh haih duqv baengh orn, bun ninh haih duqv njien-youh nyei yiem, baengh orn nyei yiem, bun naaiv norm baengc maiv aengx hoic ninh, bun ninh haih duqv zorc longx nzengc. Ziouv aac, yie mbuo tov kaux meih fih hnangv nyei, bun meih nyei qaqv njiec mingh yiem jienv ninh nyei sin zaangc, bun ninh duqv zorc longx, bun ninh baengh orn oc. Yie mbuo yaac jangx taux naaiv dauh Su Ndaa, Ziouv aac, dongh ninh baqv ndie baqv vaccine nyei jauv, maiv gunv ninh gamh nziex fai ninh nyei m'jangc dorn oix zuqc mingh baqv, maiv gunv gamh nziex fai ninh mbuo nzauh heix sin zaangc maaih baengc baqv maiv horpc fai hnangv haaix nor, Ziouv Tin-Hungh ganh dorh, Ziouv Tin-Hungh ganh bun za'eix, Ziouv Tin-Hungh ganh bun ninh mbuo haih hiuv duqv fai bun ndie-sai haih zaah hiuv duqv gorngv ninh mbuo baqv duqv fai mv duqv fai ninh mbuo ganh maaih daamv dongh wuov se gorngv horpc zuqc baqv, bun ninh mbuo yaac maiv zuqc gamh nziex, bun ninh mbuo ganh haih bungx hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh ganh mbenc bun ninh mbuo, tengx ninh mbuo, orn hnyouv ninh mbuo oc Ziouv aac. Dongh naaiv deix yietc zungv mienh muoz-doic ninh mbuo qiemx zuqc nyei jauv, yie mbuo tov jiu njiec yiem Ziouv Tin-Hungh, tov jiu njiec bun Ziouv ganh tengx ninh mbuo ndaam, tengx ninh mbuo teix nqoi, weic zuqc Ziouv siouc mun weic bun dauh dauh mienh duqv zorc longx, weic Ziouv Yesu nyei naanc bun ninh mbuo naaiv deix mienh mun nyei baengc yietc zungv duqv zorc longx, weic Ziouv Yesu zuqc mborqv mun nyei dorngx, weic ndaam ninh mbuo nyei mun, bun ninh mbuo haih duqv zorc longx. Ziouv aac, hnangv naaic yie mbuo tov kaux meih naaiv deix yietc zungv mienh muoz-doic yie mbuo juix njiec yiem Ziouv. Ziouv ganh tengx ninh mbuo mbenc, Ziouv ganh bun ninh mbuo maaih njien-youh nyei hnyouv, maaih baengh orn nyei hnyouv, haih duqv zipv orn-lorqc nyei jauv yiem ninh mbuo mouz dauh mienh dongh ninh mbuo qiemx zuqc, dongh ninh mbuo tov daaih nyei, bun ninh mbuo haih duqv zipv. Yie mbuo kaux Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo juix njiec yietc zungv yiem Ziouv nyei buoz, Ziouv ganh mbenc bun ninh mbuo. Dengv jienv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. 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 Ok, nor mienh muoz, laengz zingh oc. Nor tov jiu tong diqv dien fien oc. Njang hnoi hmuangx fih hnangv nyei oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv oc. Buangh biaa deix fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Laengz jienv nyei yiem njang hnoi hmuangx mbuo juangc jienv hoqc hiuv yietc norm hoc dauh se yangh yinh waac, yangh yinh, yie huaav America nor deix caan mbuo maaih Thanksgiving oc, nor mbuo maaih laengz zingh Tin-Hungh nyei hnoi oc. Liuz fih hnangv nyei yiem naaiv deix caan mbuo yaac benx jangx taux Tin-Hungh nyei en zingh fai Tin-Hungh nyei zingh en, dongh Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun mbuo, mbuo zuangx gaeng zuangx oc, mbuo zuangx gaeng zuangx njiec, Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun mbuo maaih siou duqv naaiv deix gaeng zuangx oc. Hnangv nor njang hnoi hmuangx mbuo nzuonx daaih buangh biaa deix fin-saeng juangc jienv hoqc hiuv oc. Naaiv norm hoc dauh oc. Hnangv nor njang hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh. Hnangv nor ih muonz oc, laengz zingh Tin-Hungh oc. Laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz yietc zungv duqv bieqc daaih yiem gorn taux dueiv oc. Hnamv daaih, hnangv fin-saeng aac, zanc maanc fin-saeng aac, wuov mbuo nyei buoz maaih mbuox mbu'ziex hiuv duqv deix baav fai gapv gapv jienv oc. Maaih mbu'ziex yiem buoz. Ih norm ziangh hoc se maaih 48 oc. Maaih mienh nzamc nzorng gorx-kaeqv fai hemx gorx-kaeqv. O, zanc maanc fin-saeng tov zuiz oc. 49 fai? 49 nor oc. 48. 48, ok. 49 loh, mv hitv. O, 49 nyei oc. Hnangv fin-saeng bung ni. Meih guon jienv maaih fin-saeng aac. Ok, hnangv nor bun cing gorngv ziouc se aengx zipv jienv mingh duqv nyei oc. Hnangv nor bun cing aengx zipv jienv deix mingh duqv nyei liuz. Ndau wuov, yie hnangv fin-saeng nyei mbuo ninh gorngv jienv waac mbuo muangx haic. Hnangv fin-saeng aac, hnangv fin-saeng guon jienv maiv. O, yie guon zuqc maaih. Yie naaiv nor ih zanc naaiv duqv 60 mi'aqv liuz aengx maaih ndau wuov, aengx maaih ih zanc ninh mbuo fungx daaih nyei maaih camv nyei yie wuov phone mv gaengh duqv mangc aqv. Ih zanc naaiv fiev naaiv. duqv 60 nyei naaiv sou mi'aqv. Ok, ok. Hnangv naaiv nor mienh muoz bun cing gorngv ih zanc nor ziouc se aeqv, dongh mbuo hnamv jienv orqc, gunv orqc, naaiv hnamv jienv nor maaih se wuov ndiev naamh bung haih zipv jienv mingh orqc, haih zipv jienv mingh. Liuz aeqv, jangx jienv oc, fin-saeng mbuo zipv daaih ndaangc wuov deix ninh mbuo maaih leiz duqv ndaangc. Se gorngv ih muonz nyei orqc, dongh ih muonz mv deix naaiv dongh ninh mbuo fungx buoz bieqc nor, bun cing gorngv dauh dauh zungv duqv aqv. Hnangv naaic nor liuz, ih muonz fai yiem nqa'haav laai ih muonz bieqc mingh njang hnoi wuov deix nor dongh cuotv liuz, zinh ndaangc 100 faaux ndaangc wuov deix nor mangc gaax njang hnoi mbuo manc-manc daaih dimv mangc gaax gorngv yietc zungv orqc, biei biaa norm guoqv zorpc jienv aqv, mv zinh ndaangc 300 deix nor bun cing gorngv mbuo dauh dauh haih duqv nyei orqc. Hnangv naaic nor, laengz zingh orqc, laengz zingh Tin-Hungh liuz, ih zanc Taiv deic mv bung mv baac mv gaengh duqv siou, mv gaengh duqv siou. Gorngv maaih mbu'ziex orqc, hnangv naaic nor gauh camv nor, yiem Taiv deic mv bung nor, ninh mbuo fungx bieqc yiem wuov Messenger orqc. Hnangv naaic nor njang hnoi yie mbuo manc-manc aengx daaih nqaang daaih zaah mangc liuz. Hnangv naaic nor yiem jangx jienv oc, fin-saeng wuov, jiu bun wuov hnyangx fin-saeng caux Zanc Mangc fin-saeng orqc, wuov ninh mbuo nqa'haav hnoi heuc daaih nyei nor mbuo manc-manc aengx siou jienv liuz, yiem nqa'haav hnoi, njang hnoi heuc daaih nyei nor mbuo manc aengx siou jienv benx nqa'haav heuc daaih nyei wuov deix oc. Nor bun mbuo haih hiuv duqv gorngv haaix dauh heuc daaih ndaangc, haaix dauh heuc daaih nqa'haav orqc. Liuz mbuo bun jienv mingh taux lui nzengc nor, mbuo ziouc nzengc njiec orqc. Hnangv naaic nor, hnangv nor laengz zingh orqc, mienh muoz gorx-youz dongh muoz nor ga'kaeqv se nor jiu tong nduqc naaiv liuz, setv mueiz jiu norm ziangh hoc nzuonx bun ga'kaeqv orqc. Ok, laengz zingh oc, laengz zingh ndau wuov, yaac laengz zingh ndau wuov mienh muoz yietc zungv orqc. Maiv nqemh yie mbuo nyei lui, maiv nqemh yie mbuo zingh nyeic, tengx jienv tov yie mbuo haiz orn hnyouv. Se gorngv yie mbuo zoux mbuo mv tov nor maaih nduqc maengx hnangv nyei, yie mbuo mv hiuv duqv gorngv haih bun haaix dauh. Se laengz zingh oc, laengz zingh. Se gorngv dongh mv gaengh duqv, ih muonz mv gaengh duqv haiz fai mv gaengh duqv tov nyei fai mv gaengh duqv jiu tong nyei, gunv binc jiu tong caux yie mbuo duqv nyei oc. Weic zuqc ndau wuov Meiv Guoqv bun mbuo kov loc jiez sin hnangv. Naaiv yie mbuo m'njormh mingh nor mbuo mv dungx heuc, oc, heuc nor ninh mbuo mv dungx m'njormh. Hnangv dangh heuc lorqc gorngv ninh mbuo caux yie mbuo jiu tong yiem Messenger, yiem Messenger jiu tong oc. Se laengz zingh, laengz zingh ndau wuov Yun Hiaang fin-saeng, dangc Yun fin-saeng yaac ndau wuov Zanc Waac fin-saeng orqc, tengx jienv huaav bung dengv jienv. Naaiv se naaiv ka'loh jiez gorn hnangv, hnamv daaih fin-saeng mbuo aengx kouv ndaauv nyei orqc, kouv ndaauv nyei. Se laengz zingh camv haic, tov Tin-Hungh tipv qaqv orqc. Maaih maaih yie mbuo aengx jiu tong camv deix hnangv haaix nor, tengx taux ndau wuov fungx nyei jauv la'haaix, yie mbuo maaih maanc jiu tong nyei nqa'haav naaiv, tov mienh muoz tengx jienv daux gaux. Hnangv nor se ih muonz mbuo se nzienh nzengc mbuo naaiv orqc laah, naaiv nduoh norm baengc nduoh norm bieqc aqv, njien hnoi hmuangx mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv. Tov naaic deix dieh norm leiz-baaix feix mbuo aengx buangh doic yiem naaiv fai? Mbuo hnamv daaih laah, mbuo aengx jiu tong nyei doic yiem naaiv nyei duqv nyei orqc, mbuo daux gaux taux deix ndau wuov, mbuo aengx jiu tong deix mv deix lui-houx nyei jauv liuz nor aengx caux ndau wuov, aengx daux gaux tengx mienh muoz tengx daux gaux deix jauv liuz aengx tengx daan deix zingh ginx fai buangh zuqc hnyouv mbuo aengx tengx jienv. Hnangv gorngv yie mbuo janx waac nor gorngv update gorngv taux mbuo nyei guoqv nyei, mv douc mbuo nyei deic-bung mbuo nyei guoqv se buangh zuqc haaix nyungc hnangv nor jauv la'haaix, weic zuqc mbuo yietc daan yiem yietc norm guoqv nyei mienh, nor mbuo hiuv duqv deix, hiuv laanh hiuv duqv doic. Dieh norm leiz-baaix sux mbuo aengx buangh. Nor se hnamv jienv gorngv dieh norm leiz-baaix, mv zeiz hnamv jienv dieh norm leiz-baaix feix mbuo aengx daaih. Se gorngv yie mangc gaax, se gorngv haih maaih dauh baav bieqc daaih caux jienv liuz mbuo aengx haih taan deix zingh ginx fai mbuo ganh buo biei dauh biaa dauh maaih deix hnyouv taan se mangc gaax hnangv nor. Ok, hnangv nor se tov Tin-Hungh ceix fuqv. Nor tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, se baengh orn nyei. Baengh orn. Baengh orn oc, bye bye. Bye bye. Nqa'haav laai da'yie bungx diuh nzung cuotv mingh. Oix zuqc goiv meih nyei hnyouv bun Tin-Hungh, guei yie yiem Njoux Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax. Yiem mbuo hnoi zuqc, yiem mbuo hnoi zuqc nyiemc nzengc meih zuiz, nyiemc nzengc meih zuiz. Tin-Hungh oix guangc nzengc meih nyei zuiz-nipc. Meih haih diuv meih zoux cuotv yiem taux ih hnoi, meih ganh zipv hnyouv Ziouv Yesu nyei en. Meih hiuv njang hnoi nyei sic benx setv mueiz hnoi, meih nyei sin caux lingh wuonh ziouc cuqv mietc. Dongh gorngv zuqc taux yie kuv deix cing-jien, fai zuov taux haaix zanc yie butv baengc daaih, yie cingx daaih zoux maengc fungx Tin-Hungh. Ziangh hoc meih haih zuov mbuox haaix dauh mienh, meih haih diuv meih zoux cuotv jienv taux ih hnoi, meih ganh zipv hnyouv Ziouv Yesu nyei en. Meih hiuv njang hnoi nyei sic benx setv mueiz hnoi, meih nyei sin caux lingh wuonh ziouc zuqc mietc. O meih mbuo daaih sienx Yesu Giduc, kungx Yesu ganh hnangv haih njoux duqv mbuo. Ninh laengz jienv gorngv, ninh laengz jienv gorngv, ninh ndiev daaih dorh, ninh ndiev daaih dorh, dongh goiv hnyouv zipv sienx ninh mbuo daaih mienh. Meih haih diuv meih zoux cuotv jienv taux ih hnoi, meih ganh zipv hnyouv Ziouv Yesu nyei en. Meih hiuv njang hnoi nyei sic benx setv mueiz hnoi, meih nyei sin caux lingh wuonh ziouc zuqc mietc. Gorngv zuov taux yie kuv deix cing-sienx, fai zuov taux haaix zanc yie butv baengc daaih, yie cingx daaih zoux, yie cingx daaih zoux maengc fungx Tin-Hungh, maengc fungx Tin-Hungh. Ziangh hoc meih haih zuov mbuox haaix dauh mienh, meih haih diuv meih zoux cuotv jienv taux ih hnoi, meih ganh zipv hnyouv Ziouv Yesu nyei en. Meih hiuv njang hnoi nyei sic benx setv mueiz hnoi, meih nyei sin caux lingh wuonh ziouc zuqc mietc. Kungx Yesu ganh hnangv haih njoux